bana irumanyare cyonga cyo mu buziro mu bani Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamuraba kikuya mandegere uzito somya bamuraba kikuya mandegere wakire vya mwancho murigere ya Ugetembe TV ekira bono ukwaene kia gose nokugane ukwigena kwane ngagwa tore tobutuko bia na inde emambi yao ya chakire gose wachakire ritukori yao asenchira ere ya bene ekegima butambe ngo kunyere kira koigure twane yabugire igo bono nga chabeire chinsta chiricho kuboka chinsta cyo kubwata ekebago naboigo cyo komenyoka ugochia ase obwenete kugenda gochaka ritukori yao asenchira ere embo kegima igo mwancho murigereria karibu sana sio muroberega abwetwani ya Getembe ritukeriga chinsa chabono mambi ekero ore na inje Matilda oboigwa ase studio nane kero turachiko nyara gusanga mungana mange anene mono ali abeire gakogendere gusabere kawateka nainde ntocha korigereria narali are korwa asense ya Kenya yonsi na boigo narali abire kawateka gosakogen achire nguma ewiki engima igo umwanche morigereria kaba imeyo moroberio iga kurubono goika ekero ndachie koyokora ngo kunyorenga nigo chire chitariki 30 neyemo mutinyo yiga omutangani ritukorio moerio ria omotinyo yiga goseri ritukorio moerio ria omo January na boigo ase omwaka oyega togochikonyora nande ituko ubuneriga ande kero ere rituko ria ijuma ne egekone sana gose no mugoke kero okonyora nga kuno gukore wiki yao yemeremo goseri rituko iga ria ijuma konyora nga no mutinyi noro obwakirense asenjira yekerero ekero ugukura mutinyi egena gose twara amaroro rinde ko so mutinyo kabere otoke nga no bangete asenjira yabe ne kigima nakwariya ni aso murobere ega erinde tunyara gusanga twensi chinse mo cha Facebook YouTube nabo igo wetira ase enamba yaito ye studio karibu sana kerongo chaka na yabe kawateka egati yari tobwata iga na mangana bunabona bikorwa gose ebitambo kero aborokiwa bachakire kumukia abogwesungia anana mone wiki twarori aborokiwa babere bakweru abo asinchira ayo gwesungia bono konigo ere umuchano monene ase abanyakinyoro babigege egotoka imeye ward ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South ekero bono umorokiwa oyomo gose umorokia oyomo aserieta Eric Nyakundi kwerusia obugima bwaye asinchira ayo gwesungia bono musakeito anko dipon sasanya agotumanya ekirete oyo kwerusia obugima bwaye gwikira boniga tikira nyara komanyekana Imambia ya lero ime iye kinyoro kia bigege nigo bariganigwa nege kuro egetinde ase omworokia bw'eskuru ya sekondari ya Sikawa yugotoke meye county ya Narok atoka gesungetie engoli gesuna kiaye engana bono ya inekigwa no mukonyi bumugambi bwensemeywe Tangor ku Jonathan Nyando bono mwase location Zero South location in Mosojo division Itutu Central Sub County ero mambi unanyorisi ni kuruwese Claneda kubigege village bagonde binga umwalimu oyomo by the name Eric Nyakundi utokire mwaye kengentete naminyoka baka se nyumba y'umwalimu nanyorekene igengentete Nyagusira Eric Nyakundi nigo bono atogigwa n'abanyakenyoro umujirani umuya sana tabwati mungana na muntu anyoni abantu abange bekenyoreke bakumiri asingenjo mungina tari ko nyumaru wako tari ko nyumaru n'umuntu mungwana Eric bunare tari ko gamba mangana mange bunaboneke namanye ngo mukwani Eriko oitaba ngaki cyana mukari yana bakuruga cyana mukari aseri tari ya utani asobosabiki bwe radio utwaga manera mangana abirega twakura tabwati mangana mayereso mange goika bono nigetaramanyekana ekirenga ekikeirete egakora bunekeiga goikerana
kere twatema kwana nĩ family so mũrugi ũyũ kũrugu Jilda yo gũkore gasi ase nyagitari ya Iranda dispensary ni gateba ng'ari tukori koroni go baringi bya no mwarimu lakini ere mara go bani garo stindagira by 7:20 akagende shift ya butuku akamutiga n'umwana omoke okuruku Miriam so grade 2 kere yaika bono mande atara ure 6 kera akesini iganyoro mwana nero ko muri sini yaika no muri oyo munarangiri gwojicha nere igakumite munonde bwese nere iga asudiete munonde bwese bono igona botukumeti na nabo toichane ta segenteke asengenjo yo gweita kwa Eriki Nyakundi aiga gesona mwaje engentete kabisa ndabe getengori nande itete bono igo tukumitinga mangana kiaya chire muika kyoyo chiromo watekana n'ebikora bingabu n'ebiga byabere bikonekibwa chinsemo ao nikubona abantu baboliwe gusangenganirye bogimo botomenyete nigo borobogima ndatebe ngatari borobworora skero monto nabwata mangana arama kongu sana buna toreiga nifakiti abantu babata mangana bakurara mangana baboka na mangana batana mangana anda abantu mbo bwago tebya abantu mangana abo asengenjo yagentoki ngago chikotebya omonto nyarabo chikomutangasa ongego chori guguru yoborega ubwaye gusumna bago ndi bwensi nyako bwate muchando ni bwensi okibinafsi no bwente ko share n'abantu so tati banyare ko bonya kibirengerero yika okwira eatua uneye yerembe kwanyoro ngo kiroko ogukire kwachi kwanyara gwekorera egento guso gwakorera omonto egento buna bone egente eriki akorera iga igotukumeti asengencho gento nke yatigete magega tokorieri guse isakara guse kende nabo nateba nga ayekore karumu amone no mukungu in fact neba na abanda igoro nonye ninki ayebwochoka kabisa yiko ripoteria egetaseni kia getembe kuruiga sekenyoro kia bigege yotukemeye gwa dia bogusero ebunge ya Kitutu Chache South literane nkoro kwa Dipon Asanya gutigana nayo aba ekiombe kia ba MCA abakoro kimanyekanite buna kinya korwa ase county ya Kisii nabo igo county ya Nyamira nigo bono besokire na kuboria omogusi anyare kwerikia gose kubwata ekura ase obonge ekero obarigirete gose babwate iganga yokoenekia nga bachire komosira omosike Dr. Fred Matiang'i omwaka wechirubere 2022 ekero bono harachie kuboria oburai wense aiga asense yeto ya Kenya nabo igona inde museketo Dipon Asanya nere ore norboti rasinchira engekirano Mheshimiwa Francis Yaburi Oyaro former MCA Ichuni Ward MCA Sibadia Bakoro ntobwate kiombe gitu Chingaki libirera lya gesi asarigendete kwenekiwa anane meyero ngorwa gusi asogo chamo buno mugusi ekiombe kyaba MCA abakorokuru ase county ya Kisii ne county ya Nyamira ngo baomerana asogo segeto mugusi go chamo nako balibo elimo bona nti ekira somo gusi na into tokubwatira namo torolenga iturasume Fred Matiang'i baka ketwa minti ando ase bale Kisii na Nyamira na isiko abana baito bakinire batagete chikura last time ingakieye na tutagete kumanyanga mbarenga tore tokwana nga Matiang'i terena gose magara terena gose ngotenena tutabwati chikura umugusi atwale saigeyemo atwale patiyeyemo umugusi bwensi kuru Nyamira Kisii County na hata diaspora egero tokorosi chi collision nkonyora tole egento buna mwaro lire eserikali no ine ya bono iga asenginje tutabwate pati abante bakoenda banyora amatana itutwatigara ni ura gukona asomo sangerekano okorekana ime ye county ya Kisii ngo bakire koko egetambokero kia iro no seneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka asiye kire bono turochenga serikali ero titubwate tibuya no moksi ekira ase na intugwena tukuriya abasani abageni buno Onyonka agenda aria aba MCA bande bakaenda ko Roma former deputy president na intu tokuboringa ase ekire bono tigango turiya abasani aba ntori kuganyanga baria barchumbe boka barigie na intwe ase tole turigie na ayo mugusiando nsi asore chaka waka ekoko ya Matiang'i bomo bali twaroche garia twakoretu Mheshimiwa Onyonka na abandi barenge na Mheshimiwa Rigathi Gachagua
etokobunga mukono 100% kelibona na kitu tagete abantu abandi tuli chipati chinke gose chikabira chinke chinyomba chinke twaumisuru mono bono tutagete nintu enyomba enke eyemera aragamba nanye nabo abasayi n'abangina tibatigiri magega sebateba ntayari bari asoko mu bwatesia Dr. Fred Matiang'i gutenena sekirego ky'oburayi bwense umwaka w'ishiri 2025 bangina se kitango kirikere ky'abangina n'abasayi twabere toko ba sideline nje ngo sabonye onye yale nkonyarekana serikali beka IBC abana beto banyora chigasi abangina into tigwe chaya n'intu tutenene twake kweso uli tutagetabe kiongozi ase ntu ona busidu twamwire Fred Matiang'i tutagwake goko na Matiang'i bweka onte tutanyara kwa sota na Matiang'i bweka igo ino mwana ito abangina into twakirende uko into twabyarete igache tomochore tomotebyage ende mutwe mwana mtu Matiang'i tubasa koira na maiga kukugoro kabisa nitu natore maiga yao kuripotera kitaseni kya ukia gatembe koroiga asomo chobosongo litera na inkoro kwa dipon asanya Kuska obosio ni gobono mwakilishi wa Basubati kurase kaunti ya Kisii omosike Doris Aburi bono akenderete konya koenekia na ababundi gose bari bakora chigasi cha maboko anene mono ababundi bari bukwagacha bagenderete kwenyorera chi certificate gose amasakara abonete kurase kiombe keri iketenenerete obwagachi aiga ase ensi ya Kenya kia National Construction Authority kagukona litukori goro kura ase eskuru ya Senior Musa Nyandusi gotoka ime ya Kegati aiga ase kaunti ya Kisii ni gobono aboliria ababundi aba bagendere gukora emirimo yabo nobo obwegeno nabo igo kobasegeta banyare kwerikia ase ebyombe ao erio wekonya ase obugimo obwiga buna omusakito Daniel Ontiri agotomanya nase bunge ya Nyeribari chache imeye kaunti ya Kisii asomo imendrepo kaunti ya Kisii musike donya Doris Aburi ara umuyega wokoena na migelyo asababundi kubasigeta semiremo na kubachi certificate chemiremo yabo inse yekiombe Traction Authority NCA muyega okoreka seskuru ye secondary ya Senior Chief Musa Nyandusi meya Kegati muyego yiga nigubwekeranwa na barai au igati yabo omo MCA we ward ya Baracho musike Ibrahim Ngubo musike Boss Maira oyokabere omo MCA we ward ya Kyogoro musike Samuel Apoko abwaso bwamo baikaso muyego yiga bwego haso gosigeta ababundi abaiga ukwana chinga kecho musike donya nigamenta buna ekiga nigetambo kirikia haso gokonya ababundi hase kaunti ya Kisii kubaro beli miremo yabo na gwanchirwa gokore miremo hase chinsemo au inse yekiombe kyo igo twatalire chifundo chi constituency banyolire ntu abwate criteria nga rangeri nyarebe rangeri twatangasete bonsi inchuo igo yotacheti nero ekegara ntu begeta matangaso ase radio na ndo kabeka matangaso ase social media bono achifunde chitwara gosoma na chirocho ebagote banende mbategete certificate ya TVET na ndo twaigwana nire nchera bagocha kugendera liso that babe comfortable ali ase bagokore gasi batali goteneniwa etambo kirekega boigo nigo kyagokia egati ya barayi bande abo bakwanira obuya bwechibundi kwerikia sekiombe kiga buna mbachigwanchirwa na tebali gochikomenyekiwa hasi chinsemo au hasamaga chagokoreka certificate ya NCA it is one of the requirements egaro gotoke site utakiro otuale igenege ndekia mama county akodire genya samu sesenye na bali banyore certificate ye igenege ndobona komena karo kimiaka ne miaka mogende mujimokero basibia mogedigali sakarali twerulisaleke egereke bamunege tambuliso egara goikase site kine kyogosabwa ababundi boigo batebaiga fundi konya to chandege to tole isigo tukorani siye twamenya ko mna bayibi bali bakoiba gose muna bali abengia marwa bono twabere no bare munga bone gasto chigokora tokora no bare mu omongino into tobekire biya nane tumunya biya mono asoko gendo nyuma achimaya egende kia nsumbuire for the last 36 years na worked for 36 years ndabwati kende biano mwana ominto igambune ncheremo yoko ene kibuna ababundi na barabo banyolire nchera bakobeke megati hase mesa hase chiamati cyabo wego kyania imibasokano no gosira kwa magima yego cha kubwatekana no bwaga cyubobe
nokogwa kwa magacho ikio kiagendere koleta hasale nene hase chinsemo au na munasa matuka bwango iga enekati yemerobalio mwemendere pwe county ya Kisii umoske Donya Dori Saburi agendere kobeka bunenchiremo yoko enekebuna uroberie sekta yabakoli emiremo nako enekebuna belikirie inse keombe kya NCA National Construction Authority ngobaderegeta seni kiagatembe kurega sebunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii Ritere nguru kwa Daniel Muntiri nakurwa ase egati yari ime yoboremi ni gobono aba director wechae weke wanda kia Nyansiongo bono baboliwe na baremi bechinseme cho banyare konekia oburayo buya ase ekewande ikio kia Nyansiongo boigo aba remiabo ekero bare gukwana negetaseni kiagetembe niko banyarete kwerera buna aba obisa ba agriculture bari kiremeremo ase chinseme cha Nyansiongo tibara aba bagokore mirimo ekogokia baremiabo nekera bono babolire mbaganeti oburayo buya erikone kinga ekemerie kiga gichae kiabakonyire buna omusakeito Paul Kapokara agotomanya asenjira yobwikirano abaremi abaigana nene bagotorecha yabose kigwande kiga Kenya Nyansiongo nigo besokire na kugendera kwimurunganiria agaterebuna n'ubutenerio bobe na nene bwaba obisaba bagirigacha na wigo na bale bakunengia enjire chaye gotorona gusimekwa egiye kugera kurengana mu nabarabo nigo bagwakana chibese cyo batari gukorera imirimo yabo wikirano abantu bakoro kunga field service officers bari bakoro kuna bwabagirigacha bawanda kocha mugondo batosemi buna bari minga kito wenda kotore chae ntuana kobarra number 2 ndo bwata abantu bakoro kunga inspection officers bagoje tundu bari yakera tuarentire chae abantu aba tokomanyanga egasi yabo byo nere because etogoje twabanyore tundu bari ya okwana nigo bagendere bwo kubaga bakwerera enchira bagendere ko bagweterenga yenene ase tundu bari chika asabate biri chichaye cyabo nigo cyagendere ko bacigwiterwa tokorenga namo nabarabwo kyaberere asale nene echa abalemi bagotora bagochora kuryoka paka barosire batamira bagototora echa mbayo bate batuanchire batu ekibesa tokorega stokonyera abana swali namangana ande bagutwara ntiri konyora mavundiso nga benchmarking ebakogenda aho bagenda guchi boikoyero goragu inkiba benchmarkiri bataratorenteraga Oronigo boigo baganire kwerero boikirana mo naba director abo bara service enjira echaye yo gotebekanira ase ekireri ya Mombasa etaroni bona boigo babulire kwerero boikirano asaba kurusha kibese kigaba kubakana chicha enchire bagototebe kiterete Mombasa nganchiraonwa omwari chaechi bana gototebi ngankoni buchire gocha chire chiagurwa onye chikogorwa ntwana korabese chiaye batutenga chibese chitwa echa ya tete Mombasa chibese yaonetiwe na chiechi unabona omwako yontoro chigosento ntonyole ki bonus gekora kironchi kwalete chae wapi machikiro goseni sana no bwoyo no molete mugondo echa bana chire bairire chibese namba ibera ari chae iga baminto bakwanire twatebe tunga Mombasa kariterao inki aletara onere kupaka bono to ekuchibesa gekwere kemerie kigito no to semere to konya chibesa kuruto someria abana baitu omwelio yene go bagenda ko bakubuli mu waziri wo amangana yobole mimesi ya Kenya kweneke bunango talirali kigwande kya Kenya Nyansiongo nenjire yemo yo kubwatoka obosemi bonene abo igokwerera bwikirano igoro yekemerie kiga gichae elio abalemi abaiga batwale ubwaita etoko tiga tutugore chichae jiga kurumugondo to bekemesi tobeke kende no na muga gekwera twarosire gotori chai aba gototorera nko batori chibesa lakini bono chibesa chekero tokuba bono nende chitobora twarusi miguko yetu gora twaba gekwera tokogenda twanyora besa nchio tokubakana there are issues last year kwanete chibe 100 nande chibe sorted out up to date ntwara ego feedback we are requesting omo minister of agriculture ateme buna konyara omukutano ori atenenia otakire koba omotienyori ntoyo tagete egera tumanye ebiasara bibieto biechae nga ngotokonyera bira abana iginko reporter gitasene kire kya ogwanjete kya gatembe kurwega ase chinseme chiga chensoko ine ya ebunge eyega ya burabwe county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara
Naboigo ariare ase chisemi eskuru ya Banyaroka ya Nyabururu egotoka bunge ya Kitutu Chache South aigase county ya Kisii nigo bono yariganirie aborokiwa korwa chiskuru au koroiga ase orogongo orwa Nyanza ase workshop yera chigokorekana chitariki 2 mutinyo kabere omwaka oyoiga ekero bono barachikorigereria anene mono aborokiwa abari barachikorigereria omoremo obwegesoeri naboigo egesongo ase eskuru eyo eganga yokorangeria workshop yega nokonekinga aborokiwa banyere kwa amaigerio buna bakonyara koendana amachibu gose nakibaranyare gweta ase mwabo musakito Ruth Kemunto narenge ase chinsemecho gatwariganerio roboti oro Una enshira ya mayogo kinya masomo asorogongo rwa Gusii anene asemere moye gesongo neri yegeswahili asaboro kiwana boigo aborokia nigesukuru ya Banyaroka ya Nyabururu eyo gotoka ime bunga ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii yaberige kwarigania workshop eyo erakorekana litkulia Jumapili tariki 2 mutinyo kabere omwaka oyoiga eyo erengete ko basemia aborokia bonsi chinchira au chogukinya matokeo yemeremeyo Sunday. Because of good results, the function in Nenesan, the whole of Nyanza, because teachers from Nyanza, Rift Valley, negotiating Manawakarea. So we are informing our colleagues, saying that we are the very experienced examiners. Rivago said Tematem, Rivago coordinate Tematem, Wakarega, which are Upanavari. Ukwanira ekiye kugera matokea maya aine kigwa ase aborokiwa nigo chimbo chingia chabere chingo singerwa mono asa aborokiwa na kubeko mokia asa masomabo. Without discipline there is no performance. Discipline yako riroso gukwane gesongo negeswahili kina bichons. Discipline yako riroso kulikana ko bwati abantu ba makirasi ya nali babakova and many more other things. Nonye nabo niga aborokia bonsi babeire bakobeko mukyo monene asa aborokiwa asoko barigirira kirenga kina gutumeka chinza cyabo asoboikiranu nakone kibuna aborokiwa bonsi ngokora bari cha assignment cyabo ase chinza kibwendrete naboigo kurigirirwa na aborokia department jigo jirigari ngora nabo korana emeroberi babegete in place eremi yamono bana bakwe ukigarisi nyinge bakora chile isiko ya masomo ali akawaida ali timetable. We call it extra programs. Every weekend, every games time, every chinsa chindi chonse abana bali furi okanyora abaire gasi nyinge bakora. Abari mwabaye kubatare da kende yonse okanyora abali busy ko etere gasi abana bakorire kwenye mark kwenye enda through na kwenye ni back to them go imebene menge babegete in place. Onsi kianda ikominigo aborokia bonsi korwa ase chinsemo au anene korwa asorogongo rwa Nyanza baboli gwikirana ase workshop iyo eliko ene kibuna ngwenyorera baramegerio nabo igo basemi obuburachiko bakonya ase chiskuru cyabo nabo igo kwenekya ngokinie bale amatokeo abo na bari bonsi you are welcome yelinde morenga bobisikiwa banotobwa Welcome them. I feel free. Feel welcome. Tukeliga Sunday bari mbonsi bari ba jiskuru mbali bana ramana yaga mbari welcome batiche poshe bashena na bari mwabami ndowe gaduge songo and then we have invited professionals, people who have been in the field in these areas kwa chakula kwanera ikoje ya mangana yaga yegesongo negeswahili. Kinko ripoteria getasene kia getembe korwa ase skuru ya Banyaroka ya Nyabururu imeye bunge ya Kitutu Chache South inchani gonkuru kwa Ruth Kemunto. Gotigara ime yeche semio mwancho morigereria bono abamenyi besemo ya kenyerere nabo igo sameta mokwerero ni igori tukorigoro banyarete konyora chifomu chechi basari echi che county ya Kisii
bono bagokwana negetesini kiga kia getembe nigo baorogeti omogokobo ekero bagoteba bono nigo barachikonyora chingaki chinyororo kone kinga abana babo banyorire chisemi asinjira ere eng'ikerano nabo igo baria batanyorete nabarabo mbabwatekio bare gosanga ekero omotenerete chifomu echanyarete goteba gosikoria eira nachikone kianga okwanere no mugavana we county ya Kisii omosike Simbarati erio kone kinga abari batanyorete chifomu echo nabarabu banyorire buna umusakeito Brian Nyakundi agokwana abamenyi b'ensemo ya Kenyerere nabo igo sameta mukwerero nigo lituko lya rero banyora chifomu chechibasari chiabana bechi secondary abwase omumsie bwenseme yo sonye ondari kulia lero igo twabwate umuyobo omonene bukurwa chifomu chechibasari ase egwodi yaitu abantu baja subunge kubwa mono ekero twansera kuru Kenyerere abantu bali ngo nasubunge nekero twachire sameta mata abantu baro abange nonya no chifomu twarenge kurwa twarorire igo kiratoke kanya chibasari ya high school twanyorre twari ko mwakera umweshimiwa ito Simbarati mbiamano isengenjo mostly gaba ka consider buna intu ali to bwate turichi of hands twanyore chibasari ekiga gukwana negetaseni kia getembe kurwa ase ensemeyo niga abantu bensemeyo bagokera kwegwa chifomu echiom abwase bateba buna nigo barachikonyora chingaki chinyororo ase ogosomia abana babo abana bana njinaga dagete basomia sukuru nanya kanyora pasa nabongo tubandike bekere nero mugambi tata banga chipasa linjiro babwate chebona weche kugenda driving tebiro chikachire sengecha bana batakero ko chikocho ko kuba ndi driving batamanyire napigia gavana wetu na the area MCA wametusaidia kama sisi wenye wako na wazazi wote at least saa tunaenda shule wote kwa ngiri chipasa Kenyerere iga ama ene chipasa cha Ruru lakini jisa ne tibuya omusimi wa Simba kora nje na tema na ta pace egera abantu bonse baisaneke ngoroje seginere bosyo egero gigo qualify niwango teba mugambi nga muna nto abantu tutari kwenyara tobunegete wanondo chifomu chikorwe bobe ntori koro chifomu chikoguna mochoko wanoroche muna nje na chitenganyara chali ngabno ko ne pikipiki ngogendi bono tikonyara ko gotene nandu anere form mugambi na bateba nga sabanta abale mafu mugambi nyari gotokonya nandu torwanere buna twaikaiga abantu twabeira abange lakini ntagete koiraneria omugabano ito Simbarati ngambu ya mono sengenjo ye chipasari abantu abange etobwato bulemeru bwechibesa lakini bone sengenjo gwatokonyire chipasari echiga gwatogusuirerio musigake se ensemo ya balia batanyora chifomu echio chechibasari nigo omusike sonye ondari aliira yogo chigokwana no musike Simbarati leko ena kiabuna omenteirwe chifomu chinde leko konya abamenyi bensemo eyuo twali nguru chifomu form 2 form 3 and form 4 nabo igo TVET nguru twali nguru chifomu bono bali bamisia chifomu nkogendande nande ndwekerero ase His Excellency Simbarati nyole tokonyora buna chifomu chiro chira isane nabona boru tokoleta na tubagindi besa nkenkenke at least they will be satisfied buna banyore pasari igo bakonte bina nimba eno ne ruweyemo guikana boru banyore pasari ye account igo barabe happy gingo ripoteli egetaseni kia getembe kurwa ase ward ya sameta mokwerero yigotoka imeye bunge ya Bobasi ime ye county ya Kisii Eliatoliane Brian Nyakundi negetie buna abarukiwa mbachiko chaka gukora amatemo motinyu ugatano na kabere ase omwaka eriokonikia bali batanyorete machiwa kubagokia banyorire chingaki chiabene chogoikirania chindoto chabo ase egekebono ekero ekigambero giakanete eng'aneyu gose ekina kire bose gwekigambero nigo bono omwarimu omonene bw'esukuru ya Gisiaga egotoka ebunge ya West Mugirango imehie county ya Nyamira ase rieta Dr. Zakari Ondieki
eki anyarete kobore abaibori banyare koba abatoerero ekiagera serikali nerigeti nchira yo chukone kyanga ingane yo yabeire gose yabeire ke okore mirimo ase enchira engikirano buna omusakito Fatigad Gisemba agotumanya ase enchira engikirano. Ekigambiro gya kisi gwetera omunachebina Justice Teresa Ochieng Odera nigo gyatenenirie asigeka homuroberio gwokubarikia aborokiwa abo bagwikia wisaransa asamatemwa amanene a KCSE ayokonya arobeirie gokoreka umwaka oyo omutieni ogatano na kabere aya nigo akire maega yere Dr. Magarigi Kenyi kubeka ekina ekyo asekigambiro kerigetie kwamiriria uguchika uko kurase serikali enene bakubwatirana ne wizara yekisemi ekina eke nigo kiragenderere gotegererwa chitariki 12 omutieni okabere umwaka uyu kubatikana nayo nigo umwarimu omunene bw'esukuru ya secondary ya Gisiaga igiye gutuka imeye wodi ya Busamaro county ya Nyamira Dr. Zakari Ondieki nigo airire chinga kyecho asukurwa ukuboria ujase abaiburi na boigo aborokiwa abo batakorete amatemwa yo kogenderera koba abatoereru chinga kya serikali egenderete kurigia enjira igoro ya matemwa ayo yuko irora amatemwa ajura na alia November ngento tebya abaiburi batware subira serikali nema etekiye gukora netegerere ande erumuroberi na abana abaguchigokora kolinda abana baramuko baimiza bagendere gosoma eskuru ejiga ya Gisiaga boigo ni gorit kuria rero babeka ekirenga kyamatemwa amanene y'umwaka oyo KCSE abwase barengete kocha wikia emin ya isa na isato nechirukuta isato C plane only 8 C plus they have targeted 108 candidates who have targeted to achieve a B minus are 297. At the B plane there are 225, B plus 54, then A minus 5. So our mean target for 2025 is 8.3309. eskuru ejeboigo erena borokiwa chiribu ibere nechimya isa na isato nigo umwarimu yo monene abasegeta abaibori kubarwira abana babo school fees gengyo buna enjira eyemo yabo yo kuikirania ekerenga kyabo ekenene ase amasomo konyore target kero mundu kuikabe moibori kuikarwe fees ndio mwana atanye gonchokana para awesi time kiagera gaiga Gisiaga abari mumberwete abagwanza amasomi ma misa 11 ande bana bakasaine cyabo tuko no bale nabana gomwana oyo raruga igeta gikachinke abokonyora otugutire chinsa chinyinge chikaki ejecho nigo omunyakirogo we ase eskuru ejiga abasegeta abaibori kubasira abana babo ase bintu byengenjo ebyo birabakonye ase okubaoroberia chingaki bagendrete wikirania amasomo abo wazazi wengi hatujali vijana wanaume. It is a big shame ati mama unawachilia msichana wako anakuja hapa shule without sanitary towels, una expect huyu mtoto asome aje? Na wewe ni mama, you understand how they get problems when they don't have them. Please, hawa wasichana watayarishe vizuri, wapate nafasi nzuri ya kusoma. Abarimu na boigo aborokiwa abo bagendrete na masomo ase eskuru eyo boigo nigo baigwa ebyewa aho asoko genderia gokoria buya ase kisemi Chika Bosuntu the A-minuses ya support staff wetu wote naomba Jackie pasa wa shule ingo reporter ya Getembe kurwasikinse mechiga cha Gisiaga igiye gutuka imeye wadi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fatigad Gisemba.
Muyamana sana musaketo Fatigadi Gisemba ase oroboti ruabene. Mbago mancho mwegerire kirobona amangi agendete wateka anene mono asensemo yechisemi kirobono chi county wase e county ya Kisii egenderete kwena na chi basari gochiase aborokiwa no kubolia nga ekero okoigure yekire ase ewodi yao wase omo MCA ogo oire chi basari chi county onyare goikirana na boigo kwanekinga waichoreire omwana o wase onyekore omorokiwa waichoire fomo yu rinde onyare kwenyorera obukonyi ase amangana ayechisemi na boigo kero tukurigereria negati yari abeire gakoba ayo moichano ngamo nengana yo morokiwa yomo kurabuna abono ase skururi yeri yabe weita na boigo no yega ore morokia korwa aiga ase wadere ya bogsero nere gosiria obugima bwae ase enchira yo wesungeye aya negati ya manganari gose ebitambo kero ibiri abantu batari gwancha gose batari gosanera bono no kuboria gwaitonga tunyare goikanange chinga kibune chigeri koneki ekero abande babwato muchando obwe anene mono obwe birengereria binge twanyara kubasira nabo iko no gukonyoria nga ekero ere rituko oria ijuma kegima omutinyo January ogochwa kanse bono gose ere chitariki 30 na AM nande ekero tukurigereria nando mwaka obwate rituke buneriga ekero gose January ekoera rituko obuneriga aria ijuma unabono mwaka oyetete gose mwaka wechirubere na 2020 nainde bono iga gose nande nigo turachikonekia engana buneiga omwaka wechirubere 30 noyomo 2031 ninde nari gochakora gose gochakwenyora rituko ria ijuma chitariki 30 noyomo kogenda ase omutimo komoke erio ginkoirana nyare gokorera nararia resichi gazeti korende ngokwenyoria ntochi koba nere samiyenda eri tunyare kurigereria chigazeti cheri tukori ria rero nabo igo narari abeire gakubitanse anene mono kira tukurigereria siasa kurwase serikali enene agency ya Kenya korende entaragenda se mutumoko naraiga goteba morning oyo momanyi na Zipora oye kurwanya nchanori tiga imboki ochoke machoka mosori bwegesusu riari mosioma umonchokoro onyanchoka esobono endabu riruma rirabu juvenalis nyasani na barigereria obonsi abo ngwetira se namba yaito yo studio uyu momanyo nyanchono ria gotebano arena abo igo aganitie kuboka anabande abange onsariko Edwin Machabe agoteba korwa skimu chepngombe borabu Nyamira County nonde ime iyo moroberio nabaigo nabwate abande abange abo agostana barubu nabono onsariko Helen Fred Joshua Arasugu Esan Mirambo Gertrude Elidia Nyaboke Samson Yaberi Chimbaba Chienguko nabo igo omosori bwegesusu neragoda good morning Kirandi Dennis aka omosori bwegesusu korwa Nakuru City Salams Club goikaga chuba seito Isaiah nyongesa gota following from Buti well represented Isaiah agota na nande irori ragota bana korwa Bungoma County ebwatete kigima embusura ingia gote bakorwa Bonchari bomwancha niko ndani na bayoteresa kemunta goteba Wakire Matilda korwa Karatina mpaka Omoerio pamoja pia mono sana Rose Michiamo watching from Nairobi omongina Edel Monte na Habi Naftali Onyango Nyabera omogeni Wesco korwa Kiligori sagoteba tuko pamoja Victor Mondo mienda gote watching live from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na Anthony Ragori Kefa Atuya Fred Nyandie Kamosima Suzy Riruma White Honorable Boniface Mokamba Salome Onyoni Jared Nyambega Equinini Joshua Tirimba na Vani Sanganyi Moralia MC Dudu Simbia mono sana Victor Mondo agoteba na boigo naganitie Eris Pawaro ase omoroberio Ruth Nyamanga Elijah hata akorwa St. Catherine Academy Kioge Nyakoe tuko pamoja hadi tamati Samson Ongaga akorwa Kiango ukione ri yabu eramani komo Mbia mono sana Frederick Ogembo good morning from Nakuru City tunyakeo ngubo kiachituka tuned in with my dad Ogembo and my mom Sarah Ogembo
Teresa Kemunto na ndio ni out watching live Edwin Omwenga korwa Kiserian Dam present watching. Good morning madam in the studio, kazi nzuri sana. Oino Gembo Victor Omondo na ndeni gagotebana Jared Abuga Agika anyare goikirana ase umurubiriga gwetwani gongo kuborio nyoko gwatekerengerere usikuganeti gukora umutinyo yiga uyo abantu abange bobwete asinjira yo munguso nyara gukora nabande balioganeti na baru batware ijuma engia gose banyara gukora wiki yabo asinjira ya bene korende ngogenda ase mutu mukomoke erinde nyare kuirana na mange. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Edwani yabugire arugetanda ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba chekuya. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasungwira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo so mobero goime. Hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure so mobero. Walfit itosomete chinjereza to jokorwali amarwaire. Enjere ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine. Yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumbeka esoko rwali amarwaire. Nchirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwali amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids,
prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate machine nde okubeka samale kao eyekuyarungiya igati yobokorera bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaliriga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imeyumo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu ncha samalieta ngoro kwanongaki ona arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio obogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro obogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi mugwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Getemba Television ekionga kiamamogusi. nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga lyobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli abali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntibaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwate meyega gose nuganeti meyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawe ya ikiranire boronge mbabwate birogo byogo komboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi boigon korose bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurua senya gitari ya nyangena ase bare roche gesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurua chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 0723755772. Buffer Tents, the home of quality.
Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe je ga yaho entere yirurete ebine biyanda mama ke muntuma engombe je nigo okochikwa betika siko ya tweri bakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited. Enokem Agrobet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Oui. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli bino mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko kendo ko no namba lioko. Yoko siye kenyambi iga right direct. Mogondo ko very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba? Enokem Agrobet. Ego tiri na kerege to ke korukio pole mitata. Amangana je chingo ko kutuka Enokem. Amangana je chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Nige gotoka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Hizi town chogo. Esikati ki. Aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga Falikoni. Mapema oposti amaguta zeli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibengombe yo chiko chango kobe. Mapema sibengombe. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwe kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwe go n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate chi kitchen sinks nabwe go ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi korwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza asebara ya Kisumu imbe yomuchuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibwetera se chinamba cyabo 0703943972. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments because we are ladies. We know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Alma Aita. Our Technical Training Institute. We have the intake in January and we are requesting all the ladies outside there. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri ninto gaika. Eya nyoko na iso. Joy. Joy.
Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha uko bole yamta kama. Nancho nyome. Mche. Ya. Tena na bunole. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Nyanchama, coming soon on Gatemba Television. Ekionga Kimamogusi. Gatemba Television, Ekionga Kimamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao, yani furnitures asiligo lidia mabuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchura ne bunu kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korua asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub nigo bwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo Dabogwaka esimi gwetarase chinamba chito echuchire enote sano libere kianda eyemo isano libere isato kianda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style, comfort and quality meet. Gatemba Television, Ekionga Kimamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied Science, Global Studies wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au
certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meroka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tvc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana na inde omwancho morigerere rito nyare kumurikira chigazeti chiri koria rero kiro tore nere saumienda aiga ase studio mienda bwakire no manye tengarero ne chitariki rero ne chitariki 30 31 la 31 oh kwa nge gazi botuko waka tara manyanga watambo kile litko yani nilikuwa job ikiwa date 30 so tenda manyanga it start 1 so January imeisha January yere nande kwa rito kore juma ase bali banjete amangana yemeyega sechishere bono litko na lieli abantu bakora shere yo gukora umutinyi yo na kagira mwarote bwatime amatuko 80 unabona I think ran area 87 you are not wrong. Where ni bwangu? Isharaka. Hapana. Ime ya otongorire sana. Hapana. Actually otongorire sana, I'm telling you. Labda okay, rio konyo muntu bwate chinga konyo kwa chinga kichinta ambe gose kwa bwate amangana getare kugochanda. Na rio raro lengochire bwangu. Kose na ndo musoto mekero kene ngogirole kwa ranga matkotari gosuka. Kwa mrefu sana. Otware buna bana bategete school fees akoranga matkotari kogenda. Lakini rende all in all your area and today we are happy, especially I want to remind aba tegereli bareba njete etimwana na sana ku Manchester. Igoromba buete, so we are very happy. Mtuheshimu kidogo. Wiki eringi motare gukwanira korende sa musinge njoma itochake gukwanira etimu eyu na bora nyorenga no nyeji kamera chigato alimiri tosoe weekend iko omwancho morikethia turachiko gote binara litofata iga ase chigazeti sa mwekero onkorigere buna mono igati yari agenderete ntuchuko kwanira mangana yabere kago trend especially kirondo chigazeti ya The Standard bwate omugano witura chikurigiriria gose ingane ritura chikomorekera rituko oria rero mono kagirete turachiko yikorera kiagera inengane ntambe sana yabasa baiga gose abasa chaba basire tukorwa chinse moche cha mulolongo being abducted tukurarigire bono buna igazeti ya Daily Nation ritukoria rero ndoche bwate amangana aya health ese gote banga bono ababunge konyora bali bagotogio murobe o social health authority gose SHA bono niko bakanire nga SHA isn't working MPs now speak up ababunge boka baita birenga maene moroberio yega norense turgokora emberemo presentation by authorities officials who defended the scheme engard lawmakers ngabono aba si abateneri bari basha banyarete ko roki omorobere se ba konya konyoraria nigo bono bage chiri ababunge nanya babunge kore ngyo maite ense kero mondo nto bwaja ase to kumerana ose necha ne bwate njira yo to balance umeta babunga abaika kero kende kero bari kugera omorobere obo oyo obabugete nga nkokorole meremo ose kwanya ro mondaire tenga ere ta kugenda sinya gitari
omaete abajumbe abatubwate babono tari bajumbe babono bonsi abajumbe bonsi kero gwachorerwe watumekire buna bono bari baro n'abakenya kwanza n'abazimio squeeze no baramo no bakorageramo alafu ndubwate n'abande ba opposition whatever omaete ababunge bari barase serikali iko bako support agenda yo mheshimiwa whether it's good or not barabona omaete they are just soldiers barabona abantu bari bune kwaya kweketero gotera serikali yebitikerio bono whether bamanyire gose I know quite a number of them they don't know about SHA niko baro tu goteranga shango korere umuntu ngokia Peter Salasia igamote omura even say this thing is not working. It's a scam. There's this woman who went aga complaining association yokotebanga gente kengero koraga she's now vindicated araka nenga maene she was true. This thing is not working. Okay, SHA taringerembe nabora nyorenga umuroberia serikali yabwate kubeka social health fund or whatever no muyorenge. But Matilda, when we have a transition kurege nteke muguchige kende when change comes ngochere na casualties chai bono go bakonyagotema gosige nteke ngokorake ngokorakira asaba keigo ne ngokora ngesande mbari but a big number tera bakewe ikirana. So much as we are saying that we need to have patience gokora transition kuru NHIF kuchisha you cannot suspend your Naboigo ekero abantu obagenderete kunya gotambuka bono kurwari goseni ni nkuru goso ase SHA timanyite gose samwa kwirikire umuroberio ya engineer geti but sasa no mimi nilijiandikisha kujiandikisha kuna jiandikishire I'm part of the social health fund because anything that comes along that the government wants na negenteki we go subscribe to it. Much as nerikiri, but at the end of the day, ikentokero kintara kono kutumia. Sijatumia, I'm good, I'm in good health. Tenda tumeka bado manya, but ninchenge and then temendreng we say it's working or not. Nabekubori nga change of heart bono ngokora babunge mbono bansire kwebe kabuna abakenya bande bamanye emechandikia ba Kenya bagwetera MPs have expressed their frustration with President William Ruto's new health plan, questioning the operational failures of the multi-billion shilling social health authority. Kwanza ngoye bwata ni nenkwana iyo mo konye bumurayi wenso mukoro Rigathi Gachagua nigatebete libaga serikali yare gotumia chinga kia bwate gose eniberie bwate enyare kone kingo muroberio ri NHIF onyarire kobekwe ibintu birio tabwate kose yarenge kurigereri NHIF very structured yare ko ba cheap kose yare ko chotumia 800 million lakini bono ikiro kurigereri SHA yachire 3 something billion chibesa chiri ko ikiranirwa gose muroberio yiga bono oirete kera bono gochakiwa Niwate richa yaba bunge bali bono barokanire bachire maminchane ngane yiga ya SHA bose nechinkwana chiri babiri bakwena nabuna bono omobunge agoteba oyiga Millie Odhiambo agoteba the PS has the vision, but the implementation is a problem. My suggestion is that if SHIF fails after 6 months, we go back to NHIF. Oyo Millie Odhiambo. That's a waste of money. If we're saying we are trying to go back a litmus, especially using money, na health yabantu. Na ndibuna na hata vanga ki. We can have transition, SHA can delay, but you cannot delay health human. Sickness. So what delay sickness human. Majority of these leaders. Yes. Abange babo ni watu wanaenda nchi za nje wakati yao ni wagonjwa. Hauna watu wate personal doctors. Those are guys bakwenda baba treated kwa ranga antu atwara mu senator ki onakuru Susan Kihika. Igata itakwenda US ko nyorero mwana usiko iborero ototebe. Let me ask you, what is the problem if you come here in Nairobi hospital? We have those hospitals. Ichiro chingi jitabuka that you want to go to US. Do you know why the state of health are in second? Our leaders, they don't use. Onye ndibako yetumeka. Angonchirebi. Onye ndiyo montako yetumeka. Kona angonchirebi. Onye ndikero no nekero montako tebanga kera arwarire. Tigatumeke gose KTRH.
atumeke gose oresi nerari. I mean those health centers could be good, but because awatumiangi wanaonyanga majority of them back on the chisco, that's why roche the state mbali of our komanya health emichandiri chinyagitari mechandiri ase chinyagitari goteba maine tokonyoranga omonto okoremere mase gose abantu abaiga abanene bakoremere mase serikali abangi okonyoranga mbabwate chinyagitari chabo onye nense ya Kenya njiro ororo chire special bagocha mbali kogende chiga cia aba Kenya bande na kiye kogera konyoranga nonya mali ogoteya chinyagitari chinyinge na buna nonye chinyomba abuna ichi abasubati bakoiborera amatukabono iga nabuko nga chinyagitari chinyimbe chite baine chibwata baroira abange wita igo amangana bunayo ababunge ndocenga bachakire kurigereria asinchira ere engao bono buna Peter Selassie eragoteba na SHA is just a scam that needs to be abolished. Cancer patients and others with chronic illnesses are suffering across the country. Kiro kurigeria maina barwaire eba cancer niko bakonyara omochando monene ekero bakogenda kurwari gwesingincho kiro kurigeria oburwaire obu niko treatment gosamariogo bowenya bwae niko boganeti chibesa chinyinge mono. Dr. Eva Obara eragotebanga we need to reduce the 2.75% deduction. People with payslips are suffering. Ngabono Nekerengo gechibasa chirisi bali babwato mushara niko chire igoro mono 2.7 ntebi asa abantu ombare bakonyora mushara wechibesa chinyinge okonyoranga ekero bakonacha morobero yegosha chibesa chikona chochoro echikoba ekerengo kire igoro mono nabo igonto bwate mobunge okitutu chache South Anthony Kibagende segoteba bulk of benefits in SHIF are inferior to what the defunct NHIF was offering. Patients have been complaining that the system does not work properly. Oino mobunge okitutu chache South na nentubwate Faith Igitao. We must address the delays experienced in making claims in SHIF. Na boigo mobunge oyigose oyore o moteneneri omurai wabara bangime yebunge Kimani Chungwa nigagotebana the presentation by Mr. Abdi shows that either those implementing SHIF lack the or are not qualified to run the scheme. Kimani Chungwa era akoragie biara abari batenereto murobere yiga o SHIF igo Mugano yo nore se page ya kane ne page ya gatano igazeti yiga ya Daily Nation nyara kurigereria na kibona babunge banyarire gukwanira amangana yiga ayobo wenia anene mono moroberio yo o SHA oretiro bokongo ase abakenya abange nande tokurigereria amangana ande ari gazeti yiga eyo elina riri arengeringa nari mwamase page ntangani gose ase gazeti ya Daily Nation page ya kabere ne bwate amangana ya oyo kabere mugavana bwe county ya Migori Okoth Obado nekina kerike mubwatiraneti kioko kiarenge kyomunyaroka bwe university onyarite gosire bogima bwae mwanyakanite buna Sharon Okoth Obado two others put to their defense over Sharon's murder. Ngari tukurigoro nande ingane yu nari nyari tukurigererirwa nga former governor's lawyer had argued that his client was arrested due to public pressure. Ngabono umugavano yo niga nyari tukubwatwa sengencho abakenya na ubaganitie abwatwe igo ikine kibado nkegenderete nande ekoti negendete kunya goke morekera igo ntundo bwati kizora kwane igento gyoka tukwana ki abana abanyaruka babiri bagwitwa sinchira irembe nande tukurigereria obosio nebwate amangana nde bunabono KUPPET kyombekeri kya KUPPET Kenya Union of Post Primary Education Teachers ya bwatokire gose ya rosiri bono a list y'abarimu bari baikiraniria magani ari ekyombeke kebegete erinde banyare ko ba promoted gose kukinwa ebiro barimu barense ekyombeke ya KUPPET bono nigo barachi gukinwa ebirogo ase chinsemo haiga sense ya Kenya nande tutatiga ayo tubwate iga mangana akorwa ase ebigambiro ekirabono ebicha ya Chief Justice Martha Koome raiga nabo igose gotebana lobby alleges plot to harm Koome Apex Court judges ngabono ekiombe gose byombe mbire byasokiri bigoteba engana umuroberi norororo origetie kwane kinga oyo romo Chief Justice
onyarire gochandwa aiga gose onyare kuikorwa gesiasa asikirwo kiriare na rali gose inkiora kwanire Samu iguru yengane iga ya Chief Justice Martha Koome keroro chabiri gakora gwe biara nga kero kende judiciary nigere bwate obukurumi tarabaka gukora emirimo yayo bia Maite in the as Kenya largely Kenya n'abantu in 1 minute naba otogi in the next minute na ndaba gwakamagina kero kwanyore any appointment ya serikali gose totebe nga kwa bono kwa very Chief Justice if you go back kero bare komovet you will tell and people could say how competent she was. Yes. Kuenda bunge wagotogia lakini there is a time that you will come now or when you will not be good during elections. Kero muraibu azimio andase court whatever ya chikure chinchibetu free and fair and Chief Justice Martha Koome, the hot air thing and everything that happened, she was lauded by the government that she has done right, she has made justice. Kuruhabu tukara tuara issues kidogo iga issues chikara toka whereby muraibiense couldn't even take some of the rulings chikurukurase ya court warare baka wakacha kora omera na kando bakaratanga yaya it's this and this and this bono no botutukanugete bwaro kanire taribono bwachaka actually Chief Justice gutaigwana kwa ene serikali taribono bwachaka gogwachaka tekare until they had to meet for a talk kolire linga ngakie kegambere gochi kubwaterana namangana yes serikali. But remember Matilda, when we have judiciary negento kere independent, these are 3 independent arms. Kibwa ntoko ba independent yani negento kibwa ntoko ba allocated the budget lakini decisions it makes ibwa ntoko ba independent. The what executive yo muraibense tukatwara legislature eyere bunge alafu tukatwara judiciary eyebone area Chief Justice Martha Koome. So when we expect justice, we say court is a very important institution. Negento kibwa nerte kuligirelia amangana tokurukanga go interpret the law. But when you are fighting and sometimes ngora none budget ya bonko very squeezed, it means nga yekole maza the uhuru namagendrario the judiciary went kweneke. But we are all fighting here the judiciary. Let me ask you, what if today we have a critical matter that should be kogaya? Where do we run to? And already we are fighting. When you are saying Martha Koome herself, tarikwe kerania amanganai. Kerere ego orochemba Kenya mbatu trust ne. Will you today be satisfied ngabono ekineke kerugaiga nkebebia? So we need to have a proper way when we feel like there is incompetence in someone, especially a very critical person. We go and talk as a government. Go say to bantu bakwane bari responsible if it is the LSK, the Law Society of Kenya, to find solutions. And if in any case, in any manner, amagoso karo tigaba addressed in a proper manner, that etari koreta enchira yokole maza. Bona yoroche mbam taringa mbamura. I don't want to use etari mbamura security. Ba withdraw security. Kerba withdraw, but with obvious reasons. Why wait, of course. Lakini I think she's safe. So let us not be as NC, whereby so kwagiri na banta bangi, you need to kubaruisi on your way. Matekenya na very. Onye turi kwenda as per the government or as per some people, then kwabe obstacle. Batagete the yes person. Batagete abantu bagwitaberana. Bagwitaberana. So ntoba like let us define a proper way where the law needs. Kubwatekana neri chiko nabo chitopa utinjiro re kyagira abantu abaiga neba abale bose barense iyo burayi bwae
mo chief justice na ndekero tukurigeria neba no murai bwense namanyete nga abantu mbare babwate powers buna bono ikigambiro na boigo ababunge kwanyora nga onye mbari koigwana amangana chaka koba mabe nebo nte abantu baita bakosekero umuntu asoire oburayo manyanga tofauti bake baroro abantu bakabangusana ne lakini ebe senjire kubwatiri chiko na ndetari kore maria obukoreri bwabo ndetari kore maria obukoreri I think Matilda today onye turega gatembe if we have a disagreement they went to an enmity you want your ebintombirota etebikore kanega njembironte the good thing in we have a robust engagement. Yes. Then we balance the money at the end of the day, you can take a because all means are good. Let me tell you, again take a time and again take a konga. It's all it's but whenever is answer, they can talk. You remember when we had elections, the IEBC thing. We had a section of commissioners, but everything in yes. We don't have the ownership of these elections. Yes. Inke ebiche gokorokana neri. Igo bwasio kumboyo. Bwasio kumboyo tiki. Mboyo no nyasa mangana iyo bochori. Because buneke kundi karotore ngabona nintio commission ya IEBC. Nintu tutene toba chori. Nintu democracy. We are the root of democracy, especially as amangana yoba chori. Karobono togo tenaga na ande toro gananga yori kuchia might bono we lose trust. Bago confuse aba Kenya onde to yoko egeno. Onde to yoko in future even if people you don't take the ownership of monto gete onyo bwire of which is right. Might be a human. Ero nimbe chairman ya IEBC. I have my preferred candidate. Na bonda atebera ngaki yari konyara kana na bo yari kubo. Lakini uyonde kabwa ina free and fair thing. Mokolera mayo ne bwae. Hey, that's right. Na togos kabosio ne bwate ngane yu ya abductions ichinate abantu chuko kwanera ikiagira ni ngana yogo ichane sana ekiro togo cha kokora chigazeti so the abductions tragic end for two Mlolongo families Askanja appear in court ekiro kuligereria omo inspector general of police nigo na boigo no ryotenete ekiombe kirikia NIS babiri bakwanga kuruka busibwe kigambero kwana na machivu lakini korende kiro kuri buna inspector general kusomwa ne wa manyanyimbo Douglas Kanja lituko ria Alamisi bono nanyarete ko ika busio bwekigambero Ondro chima bwe after sororiru maite ono moneno when it's too late no mondo teneta mangana ye security so naende kirokora the security and you are a leader you go koroking example kebe whichever the manner that you are busy or what lakini at the end of the day naro chika inoro kolende taribu ya let us follow orders now in fact no work when force law maita banyimba na work when force law. Yes. So they should be leading examples. As a tore egere when they enforce law to have a tuko babuatinga ngikiriba akora. Mbea mono sana kera to kurigere nanda iga egati yari to bwate ne amangana buna bono siasa kurwa asero gongorulirwa Mount Kenya segoteba fear of Mungiki resurgence as a tool lynched ngambare babere banyarite gosambwa kirabono nando bwoba basire kosoanga ikiombekeri kia Mungiki kianyarire koira na confrontation more than 100 suspected members of the sect were overpowered and beaten by Mwea residents. Abantu wetani emie yemo abakagiro niko banyarite goitwa na boigo kobuwa na abantu obakorwa chinse mukiri cha Mwea egotoka county ya Embu ayo na yuare asigati ya siasa anne mono korwa ase chinse mukiri cha Mount Kenya na aboigo tukorigereria iga ne wate orboti rwa Congo segoteba enseri ya DRC Congo crisis complicate Raila's African Union chairmanship bid as tensions build up. Mtuanya lito kwandingane igoro. Yes. So the DRC president snubbed emergency talks called by President Ruto as East African Commission chairperson. Omurai wense ya Congo na nyarite tanyarite wikira na asigikaro hiki kiariganete weno murai wense ya Kenya William Ruto musike William Ruto ekero ale nero munyakiro go bomo obori gosebwe kyombekeri kia orogongo rwa Africa
ya moja igo bono koranga inganeri ya Raila Odinga uchukubori kia African Union na bera chukutwara ngo sana no sana because maite kero tobwate chisegi bono bune chichira sema ya Congo they are those in for it mbaro babuna bono oroche DRC ne bwate obo tofauti na Rwanda gore even the East African community boka chinzo chiri ngota ke bare sides bono ekobe mechando alafu oroche Congo tejetia sema kutana and the president who is our president Dr. William Ruto nerole che igo bono ngochi korete robo tofauti na ande ele maze kidogo azma ya omurai wense obo yani omurai bwazimio oyora Raila Odinga ochikuboli kiruge kya AUC nkere tobo tutukanu kidogo esengenjo chisegibune chikira chikwana kiwa ngochi koreta chirobo tofauti ngocha konyorora mbara bare in for it mbara batari go support bono kwanyoranga the side that Kenya takes bali bandu batari go take that side na bera chikogecha bande use erete obwamo techikoreta obwamo bono it's a critical thing at this moment. I think onye ndiye ntekiara po kidogo aragenda sobo chori toranga goso bwire ngako bwa kurwabwe now that is a unifying factor kuchikoba egere ibintu nibiene kiona kigina gota bigoronga we as Africans we need to set up structures to be organizations chito na nini tunaboto gutwara through the African Union ni maetenga ne bwate structure health tiga to finance our own health issues chise chiri kwenyara dena bara bakoraki banyora help from Africa egere ngana mwate tianga tabi matida kero menya to bumuntu can treat you any way bunata gete because you menya ta sama aberai kwarare abakusiekere nyomba kero kero abakusiekere nyomba anytime na you have no right ko bori kende because you bori uche uko bori kwanza ukomeke situation ya bembe so ugo vumilia nona bona that's why tokonyora chinse achinde chibwate umarufu chibwate uchumi rengia chibwate obwerori kocha South Africa sengenje bamatenga ki at the end of the day ntogane tina ndo bokonyi cross chinse icho ntogane tibo konyi sona tubakora buna turabakore we have no issue buna bono maite amangana tutaye buna bono tweminje na ndabanda ba the users about these European countries they use us because most Africa igenda tokora raw materials chirega nintu tobwatega raw materials ibintu bune chai Africa ekuru yaenda ngumbu coffee ine kahawa amauga ngumbu amauga yale tumaite I think kerichari naro wakwanirego na nyiringa ikiro kuri county bune ya Kiambu sisemo cha Juja ikiro konyora amauga simikira ro mange sisemo buna nonye county ya Nakuru amauga radio nonga ababwate emegonde ya amauga na abantu bakoro chinse changumbu yes Africa no tokuruis ebituma of course bro mbiro chichi Mexico ngora rustoro ya sana buna baba chiaba Uganda but there are these critical things kahawa majani chai wanda buna kericho is all green chiaba Kiambu abu kuna chai na ngusia which we are just small scale farmers by chai lakini nero contribute tore toko gende bintu binde tokurukanga amauga itu ate abana hareba kerichari ngorara na nemete amatunda haya they do export so chinsu ende nkoko nyorianga sam ekero kwanyara gukwanira ingana abune ya mauga bona abantu bari batawalire nabo konyora baitire ase ense ya Kenya anene mono hukumurikira magana na yechikawa chi HIA omuntu uri ogotora tari konyora kende lakini ense ya Kenya kirego export go chisiko abantu bakogenda bakonyora faida nene nande bono konyora na nonye grade kelike aba Kenya bange bagutumia kia majani tari so we value them more than we value ourselves rora maftana atogeturukan and then those people were saying to mine for I think it was around 30 years yeah na tumanya koire na kobaya ito are you saying so let us have a proper way into na Africans of Africa of Kenya that we manage our own resources. We have resources. Una tiango tabiga Kenya. We can finance our own budget na andi tolo niba kabantu bandi. If only that again to chande ten corruption. Wokuru. Na woto chande. Mama mboga be taxed 30 shillings. Chiende chons pia siki ganja kia serikali. Bas kuruabu serikali nere be faithful nero ega chachi pesa.
I'm telling you we can finance our own budget. The problem is nailing a key. Bono togo umondo sango sen 30% kage we can Nairobi kwa nyanga ya bero sen 2 shillings chuk. No manyitinga amangana ebiasi bibikorosi chips yase chi emebagani amenenaiga since ya Kenya ebikorwa Egypt. Yes. Tuwache biasi ya pormoro. Ebiasi mbiroro. Nandi chi kampuni nchira iga since ya Kenya chitali kutumeka ebiasi ebiga vile Kenya. No manyetebo. Bono to just to support our own. Then how do we finance our own budget? Onye ntoko leta a structure yogo support our own businesses. No nyekere serikali egiteka chaka SAG yunga ebiasi mbibasa korusiko kiagera kero kurige buna Central Kenya ebiasi ngosime kubire sana. Molo ga ebiasi mbiro. Ebiasi ebichire. Bono kwanyora nga kampuni echi gete okanyora chiro chonga ebiasi bikoba imported. Nga bono oboli nga chips yeye na ndelindeli onsi kose ebiasi bikorosi chips yebwekaine. Nande kwanza vitu very healthy. Ma take tambo transport all the way from Egypt ya bakery chemical. But get this fresh. Koruwe mugondo yakire byeye. And it's very healthy. Yes. Konyoro montoka na akwenda mubagani omanene okora gose chips kuku neliba mona 200 1500 kero kendo kuminga ebiasi ebinga ki ibireiga kumbe birwete isiko ebine ebiasi birwete isiko na ne tofauti taringa ere enene mono nelinga abantaba mpata getiko support gose bataite bapeke chi kampuni asense ya Kenya lakini mpata getiko support the local people. We need to support local products. We have a lot of designers to support. I support our own. Tigabara ibabe kechinya gitari no nera kogenda o dumigu una montonde bwensi. Tetobe kino nechi skuru no na abana wabarai to barare chi skuru ichi. Taringa abande bakwenda mumbu basoma. But I like our president. But you know monto within Kenya. They graduated from Kenya, alienda shule hapa Kenya. Igo is more. Banga bande ba chitesco, kuri gisemi igonga barababe. Is reading as an example that as well you can trust chiskuru chire Kenya. Na ande nabokubeka abana bawo in the schools cha Kenya. Na ande baende in Nairobi University, bache Kisii University, baende Maseno University. Still they pursue baikirania ndoto yabo. Baikirania ndoto yabo. Igo igare example nga you can be from Kenya and do everything. Abantu baraba everything akogenda ngumbu mand nalibo noro naliyo konyora chize michego mono. Hakuna kupata semichego. Kwanya kubuli ninki kogera aba anatobwate kusabarukiwa abaiga baguchi bakora nursing mono ebaguchi kiro baikirenga kyokuri kwemeremo bakogenda chinsi cha ngumbu. Yani gare to bring that relevance kidogo. But I think we have a trusted system of education in our country and we have the best. Na naba Kenya mwa tomo Kenya nabako likuwa nose in the world. If you don't know that. Ngote mere. Nerengi SME to the nande ngobeka to mkazo assess. Shida nelinga na bobanta bago so maiga ye kirenga kiemeremo kwanyaranga bono ebetereti ogende ensi isiko ikiagara to konyara. To konyara kobera nyumba utabwati emeremo. Ensi ya Kenya mochando biroro no gutanyora emeremo. Eyubone kero okuigwa murai bwensa konya goterekera stekero naligetinjira yo kone kia basaye bonsi gose bantu bonsi bari banyarire ko twara amasakara abonete banyorire ki ibago kora sam origereria egazeti ya Taifa Leo. Okay, giga ase gazeti ya Taifa Leo ndoche giga machozi ya mamba abagoteba ndoche inkwane bitwa kwandaka wese gazeti yu igoro yaba jumbe baria babwate bagote bimura ibwense ngabono shatri gokora ndoche giga bako tetea sana musubati uli nyartu ko baga ko bwatwa kubwatakana noko somero mu waziri oyo musubati yo kurwanga Grace Njoki uyu orenge gose onyara ko baga gosomera wizara ya afya ko batebinga shatri gokora ndocho mubungo ya mogaiga okurukwa nere Duncan Mathenge garo mu bunge ya Nyeri agotebanga tiga batige umusubati hu because mbiyar kuboli esengenjo this thing is not working umugano yo nabakonyora ase page ya kabere se gazeti ya Taifa Leo
egere onyore nkwane yue ase obwe kirano arafu gaiga nindo chebicha ya Okoth Obado oyure omo orenge omo governor we county ya Migori kubatikana neki nakeria kere ase koti igoro yogo kwa Sharon Otieno igobona nabwate kesi yago abwenerete osinabwate kina abwenete kuireneria igo bono ikinegento kere koti we don't talk much about it yura nyora sepeji ya kane ye gazeti ya Taifa Leo. Alafu gochibosia nindoche amanganande balia mili ya vijana wawili waliotekwa nyara Mlolongo yapatikana abantu mbare gosaba aba murambare aba saembare banyatiko bako batatu banyatiko bako bwatwa asichinsemo chiri gose ogochererwa asichinsemo chiri cha Mlolongo bono oyomo babere babo ba mebere yabo yanyorekanire kubwatikana ne enkwane ywe yanyorekanire igobono I think yuntongo nyikwane tore alafu tutarakora tokugendera gochibosio ase page ya kane ige mogano rubwa Sharon Otieno na mogavana mukuru o Migori Okoth Obado nora nyore asenchira yobo ikiranu. Alafu wakazi waamua kukabili washukiwa wa kundi la Mungiki na kuate babu I think noni gabunero ase ndoche aba na nchi baro ringa tigaba deal n'abantu bari bakagirita kuba ibyombe biribe bikagere kuba ekyombe kya Mungiki ekyo kyarengo it used to be there nenyo tegia ekya korwa arogongoro ausi Chinkororo. Oh yeah, I do remember. Of course, mbwati string ne kurukarokyo. Lakini nege ntokete tomanyete. Igo kia Mungiki inyiranga ne kiombe kyo buhalifu. Lakini rende walifumaniwa kidogo. Ababaka gere ko ba part of nseme yue ye kiombe kia Mungiki. Alafu ntobwate gaiga asepeji ya kane still ntobwate kamati ya Senate yashindwa kupatanisha Mwangaza na bodi ya ajira igo bado Mwangaza kawira Mwangaza no governor otwarire ngaki nkongu sana ko rugaria asensem area ya Meru county ya not Mount Meru county ya Meru ase bono bado okoranga Senate nebwate ukongusana na anana mono ase kyombekerigyo kurikapa kuri mirimo na bodi ya ajira yue tokorokanga CPSB ya county ya Meru esenge nchombo bwato butukanu igoro yo kurikia egati abakuri gasibensemejwe igonga nebwate emechando kidogo negati iya mangana bari kurigereria murabono okurika gutarigereria gose okurika abantu buna aba bamanyaine abairi okuba vekaste chiabisi mangana bunayo naro arete muchanda state county yo se serikali county ya Meru mbata bita kwansanga mwese ko mwabonero ure bodyguard musacho erotendeta abasai so nebwate some issues alafu gaiga himizo wakazi wapimwe cancer and you had a cancer someday na twarire ebikarebyo ase amatuka mange uritani amatuka atano aiga ase studio na ndekero twarigereire cancer ekobwata abasubati cancer yoriboro gose cervical cancer omutienyo oyo na ndekyo natagete kubanyoria kero togocha gukura umuroberio it's okay. Alafu Trump sepeji ya gatano Trump alivyowafukuza kama mbwa wahamiaji haramu USA bono muraibono ibo soire bwense ya USA kurukwa nere Donald Trump bono na elisti ya soka y'abantu bari babwente ko serigwa bari batabwati amasakara aikiranete of which I support onya abantu bare nonense ya Kenya ninkyo kwanda gutarerense yabande ninkyo kwanda gutarerense yabande illegally nabono naro chinse chinyinga alchibwata abantu abange nero yabwata over 300 people nero yabwata abantu almost 200 lakini aba Kenya we were around 1000 we are more than 1000 take it 2000 yaro Kenya bago tamasovo 1002 2000 kabona aba Kenya bali bare US ni mate batorigirete by they do watch us te otwaro bo bonge no na aba Kenya bale gaiga babwata bayiri babo US bara bono bakumininga gaki nero konyo gototomere US dollar you know US dollar ngojere no once get awane bakumeti te otwaro bo
bono otwaro bwoba into bwate just 1000 between 1000 and 2000 people. What about abantu bwate 260,000 aroba kwani ikabona to twara wasiwasi abantu mbiye bare nyasango koraro nase nganeyu abantu mbare bamenyite igasinsi ya Kenya abange sana bakoro aba Africa batabwati documents tise nande bagokora bakebiasara paka basongo. Yes. Na into Kenya we have to revisit. Tocheka ika umara ibense nere ali ringa ki. Umate, this is one of the way yoko punguza uhalifu. You know, we had a time that we tuwabwata Al-Shababu abange where every time, every moment ukiunga Al-Shababu imefanya utekaji nyara ya kori ya korobosari. Abantu baringa ibakuru. They don't fly from Somalia at that moment bacha. Na abantu bari within us who are illegally living in this country. Correct? So much as other countries back on the Goriringa Tiato, Bekabanto, but Barega illegally, to buy back to their countries, we should as well as Kenyans. But they transport. Okay, Taringa Novo Sakungo preach. Naba US Imbara, Navarobara, but illegally. But legal, we support our own businesses, investment. No problem, as long as you're legal. It is the same case. We have millions of people, but USA, but all legally, especially Abagusi. You go on in the 1,000, between 1,000 and 2,000 people back which are in Kenya. Oh, in fact, Abagusi baka baba because Alioma ente na oroje paka Abagusi we have gone to the world. Lero hulda mamani, Abagusi kuri Nyamira. Nyamira na batay mo atogeri mo no, you know Abagusi. It's our win. Karatika it's our win both Kisii and Nyamira goes no Mugusi. And I will to understand twins. Meaning that Abagusi abange they have invested in the US. Nambono Minnesota they went to Minnesota Masava. Na chache Minnesota machache because ni mata Abagusi na bangi. Ikabona egatia bari bawacha ko deported bari batara ikirania masakara. I know Abagusi na bangi baro. Na bari US Abagusi Korochi Montomino Nero Tabuat Masakara can support one of your own Mokonya Konyiga because in Achaira and Kenya at the end of the day no Mosani or Hachagua Kiresim Tomera West. If I go Chanda, Tobomango Konya Tabang and Heno Tabuat Massacre. No, ye bari get Kogenda or born, I was a quite every angry binding and Ochkogan say, yeah, America Comenya, because in the on Sikogenda. Genda Sinchiren don't get what you reach because in Jotorico Carnival. I can make a what Richi Kona. Oka onyora masakararia bonerete okaba certified nerebia nandengo bere nabo muntu okolega sinemero umete bono abantu bari batabwati omorembe bono kero geno oko bisugo se nyumba nari otabasa kumerwa otomu abaibori cyane lakini gento kero rore kenengeringa at the end bakotomu seino kero go sense abande keusin kote bakiringense abande ngenama gesabire tiga ko gendense abande ochiko ekanya ochiko etereka kigima kero umanyete nga nigotumite chinjera chinchobo tutukano goikaro ronyora masakara agendo nyine mbere muhorigie onye kose kwanyorire omuntu gochiko chake family nera aroro nyora masakara ria wenerete ogende aroro munabono maite abari baro illegally batabwati masakara konyengo enda bare gasi bono gasi mbali guchi bono teko nyalekana because go kugende gasi then naburanya ngatubwati those work permits konyora ngaturi ko kwende alafu tokuskochia sepeji ya gatano narimo egaye gotabanga serikali bono ya Kenya goika echigwetenera enyore amalio garia agotanga uburwire bw'inyamoreo those ARVs which means enyara ko bagego support itself yogotanga akorwali tari akorwali ali agopunguza makali agopunguza makali agopunguza uburuburia gose apunguza onye gotanga metango nchanjo tobwati obe nata bogotanga I'm sorry no gopunguza ARVs gagopunguza tari agotanga bono kuikia serikali chikwebanga actually it's good for me it's good neria at a wrong time we are struggling with our economy we are struggling with SHA but ntobwenretenchira we finance our own things na intwe twarakana ko babantu turetegeme tweka egere tonyore ufadhili bwokonyora malio gajwe egera abantu babwate ba abathiriwa nabange na inde buna bono baigweteiga omathana bakonya gukuminga etorako gokunkweje koroko you are safe you are okay a solution te kobora at the end of the day
serikali weke value your health amari yoga ya bado naro na hande serikali ne tuare njira mbadala iranyara ko bagiko ko ego ikirania amagania wi alafu kaiga toko soa kaiga ndoche kaiga Matiang'i akishirikiana na Raila atafanikiwa kuliko mrengo wa Gachagua baba tabanga bono omorai okay gose omo olia otaget ororekanire because taratangasa romonyene olia ororekanire ko twara libaga lioko bomorai bense kurwensemo ya Kenya oyore Matiang'i Fred Matiang'i yokabere mwaziri omukuru bagotabanga aisa kubwaterana no bomo bwa omosikira Raila Odinga igara be more successful than gutwara omorengo o Gachagua, of which is very true because gokorgereria omosike Raila Odinga korengana na numbers chiria bwata buna bono the last election that we did umuraibe so bono uruke moske Dr. William Ruto igamu gwetene chikura chinka sana, you know they were very close. Oya bwata 6.9 oya bwata 7.1 just roughly 200,000 iko meaning na bwata numbers unlike Gachagua maybe can to kyokara arete kuro Mount Kenya ne kura Mount Kenya you are never sure na nyerete yons na maine esengi choboka banyene mpara twaro ko igwana chisembe cha Mount Kenya mbabwate ngusana nenti mbabwate ngusana yes mora because Mount Kenya East you bwate county ya Nyandarua bwate county ya Meru bwate county ya Tharaka Nithi you see they side with their own you're Professor Kithure Kindiki I have the Mount Kenya West now ya Gachagua chikura chirinchigo cha chionsi igobono if Matiang'i bagotabaga according to oyo rigete gazeti yagotabanga obomo bwa Raila already mbobwate numbers na ande gusiya because mbobwate koko ande chisemo chiri chanyanza and the coastal region parts of Rift Valley like Turkana like Kajiado ODM negose omorai oria Raila Odinga na wate numbers so igera mobere raisi omoske Dr. Matiang'i kubua kerari na omogaka Raila unlike when he's with Gachagua. Ekine kerengere kyo monto nando mete birengere byose nebia kerengere ngeri geko bakebe nande ngeri geko ba right kero monte kerengere kya ne kingenjo ikagera ngote ngokonya bire ekero abantu bagusange birengere ngokonya bire byako pegoro monto kwanya naye wachakire ko rengereri zaidi hapo. Alafu Matilda bari mbikira chimbe whereby mebere 18 ya rustiwe gali ya ase inyora ndege nero ya nyore tajali chinsemo chia United States igobono korakananga abantu 18 bayene kiuko siria magimap of which negenteke besane izo ni za kuzunisha nabako nyoranga ndake abantu mbarenge mali nande obugima gosirio obugima bw'umuntu negenteke besana especially wetira senjira yemwe basokana akonyoranga omuntu akosiri obugima bwae asichinza chinke ikobona ainaro ara manene muno ase gazeti ya Taifa Leo sijui niende kwa dondo Riel dondo tumanya kubwatirana egazeti eri ya People Daily na Boygo The Standard. Wana toka ndega iga ntagete ngwira ase ensemo ya lero toka nda coast. Asakor kwa Ganze. Iganze Kilifi iga omusacho yomo o twaro musubati oba manyire nere banyora abana. But unfortunately musacho yo I'm telling you taraira musubati mukaya chikorora mamu mwabo. Ona gai mukayo ngambe mako matenga bono maite jitindo chinyome ego senero. Onye turi kongira sabo iburi bao ndore baiburi bao then inko they have to leave because into komenya ntamaite baiburi bao akamotigai ikabono bantu bali muri skali mo muri chitaoni ubwate people no joti gusun because tra moro ke baiburi bao kubona gente kenene kubwate people bao nki yo chikave kong kero kwate biro umuntu gose kwaganiri komenyo mwana obande otamuire seno nande mpanyaro kambari baote bukubairu bakana nande mbare bakogani bairu mbali koirwa nkige uchikia ometera nde koraranga kero kiende nanda basacha omukura nkyo konyara omukura arengereri kero mete no mwana obande
mwanyore bako mwana mwamerire no muntu ingangi miaka 3 lakini tamanyite no esino okay tiganda teba kento ndarengere kiranyarikane you see squeeze nyomo chiarero nchiri buna jiri chiakare chiarero turi kumanyanga abantu mbanyoma tarakini ambanyoma tibuyigo they're not sure of gosemba nyoma te gose gosemba nyoma no boka banyana bari sengencho ereti yo gotigwa no gotigane kuri iguru bona monta akora test litmus ko eskuru to kuruganga litmus kora beka litmus kwara temanga kwa bashwanga ama NP omuntu yongwera saba ibuli nere abantu bali bayirira abantu more than 3 saba ibuli paka babiri barasira bana bakumetinga bana ningo okonyoro nde bwensi kwa turi kwayirira omoimo kinga bana togende gochia togende gochia saba ibuli mwanyora ni 2-3 months kwa mwira saba mukora amenya nere manyanga ki omuntu oyo no ena abana mwanyorire now you are sure Yana abana tari assurance ngangumubere. Tigana kubori ninge kwera abantu baikempaka wika utwara abana guse mwachakire gesaku nga bado tori shuanga umuntu yo nomutagete. Na bara gutige ni time. Ago gutigane. Bono rero igwiriro muibori. Kwa mwanyora ni 2-3 months mwata bono tigato nyoma ne. Mwachira sa baibori. Mukwerena mwabera asinini muhatiganire. Nakwo nkyote yabantu. Ayo konje dinga kwa nyome. Igore shwa mwaka netie nyome. Nyono goikaba I think nata babibigo changira abantu batari kwirwa asaba iburi bwango na bera benga no gotaba sure koli because ubwanjani bwarero you don't know whether amahene muri no muntu amoko ba no muntu lakini tari naye kubono you have to be sure whether this is the right person nkoira asaba iburi bane na nderero igo even the way dawari wakana chombe chiri chakara it has changed mete chale wakana kwamanya kwiro mwana ubande chigwakana kwamanya rero iga na bokoreta baadaye na hande kwanza bandombere bwata madeni abande tiago tevi barabanye na bana babande amadeni batarakana chombe kwanyoranga bakinire omwana omunyaroka oikirata geire kogenda chombe nkole tuchire omaite bona no ikegusike uchikiara aba bachera. We had that conversation that someone was encouraging abaibuli baito bari barabana ne batarakana deni akanesira moto sibule na intutu akana nari abana barakane singinjira ti omwana aragani oikire miaka ya na ndene bangete kimo kwanyoranga abaibuli bamenyanete deni bamenyanete deni so mo sacho ndo bwensi onde tera tiganda basomera mo sacho ndo bwensi origeretia na bonda I cannot have that moral authority yogo tebia lakini rende lakini rende no moralia ende enkeregere likiao akane deni osibore bana babo barenkagagwe na barabakaniro alafu najua squeeze pia the form of ya kuchange entera ho akane chiwakano ya change squeeze people meet at banks squeeze ne bank number bakwana teri enjiri tomatenga ni chombe okay we call it chombe but in other forms Dero gusino nye ngombe nchiyo. Ngombe nchiyo. Chibesa abantu abakibachakire waka. Bakumira nebengia. Otetiga conversation eyo yalete tenero liberera. Kero natyo mete gukwana na babiri batatu eiganga. Abasubati mbare bago chibabwatisi abagaka babo. Koligeni boy kogenda sobo. By the way, yeah. Ngateba. What is your take? Ngateba mbuya tinga kanero chombe kobwa kwenda koligi chombe nchigo yakanira. No, but it's good. Why? What is wrong? Ingingo yaka no waisane kirenga ki gansito kwarore and it's not wrong for me. I don't feel it's good, it's wrong. Onye tore banga na woto gutika tari lazima ochi akane gosonye le mukobwate ire yo ya motari nga karati ngo liho na bengo ntebi nchake gose you can support your man then ote benga tigamo konye mupwate maybe you are working oligiria CBD yae onyore maybe chombe iberesa to whichever the way it can be monetary gose yani monetary ya minutes chibesa kwetera chibesa oligiri kwetera chibesa onyorenga abaibori bao babagainiri maybe kolengana nere nchiraroje ago value to tebeta 100,000. I'm not saying you nabura nyore your value is bigger lakini rende totebenga ero approximately otebenga a value chombe nda wakana chombe sato chire worthy 100,000 but I have 70,000. You are working na wote bringa bono upungufu mbwata
konyora 30,000 choka I think I should have cleared naye kore monto lebiyai go bwata kagashokora. Is there any problem on 30,000 untengo mugaka bwata gasanganani igento ndakore no ngabune den igento ndakore no komokianiria majukumu aria bwatese nyomba erarigeche esoti gweka asiginjo asitiyo mente chibesa chigende situngana akaniru irabanga something has happened something has happened ama kweli ntoriko yabangira something has happened ochira atara gwakanira you know according to ekigusi ayitobwene tikotinde kwa not unless kwa wakanirwe then you take that ownership ye place you bona indi bachake kukuchangira. Don't you think you'll be like nkibana ntamo 30,000 abo yento kirororo ira chiri obwate nande iga pressure bono yabo ibuli nere koreto muchanda ekiagera rereye abo ibuli gote no gotebio omomura gosie omwana onga ntagete enusu million singencho mwana na amasomire na akoriki kwa yoro omomura yokero kendo mubuko eturi goikaga abo nabwate gento geke nabwatange 200 ningi otakumwanjira arako echiga erinde bagende ekerekene nabana bamenye no more bese ngenjamo tukabone ikagochaka kubikira abana ebirengo na bikogera kwanyoro ngomunyaro kobonero go contribute nande guyakanira ono gokeme chanda bune tikabo ibuli bati kwa abana pressure. I'm sorry to say but it's just my opinion. No na Bible I think rero iga when I think when keroto waka keromo sacha waka ndo musbati I don't think a value nero no ene chombe chira isane go value omuntu it's no go tenerato it's just an appreciation an appreciation tarbo abaiboli I think tigaba unabone nsi yabona yakongire ebindo bikongete bono musacha acha tingani wasabire nusu million ukoligeire nusu million okoire. Do you mind about abana aba banyorekana ngakibako ngaki abana bago chikora? I think I will think about anything that we bring on the table. Lakini nturaba seketeri ndio mukene muchikomenya abana abantu erinde abaye will think about ngaki aki nindeta gosieto teba 100 whichever then the appreciation that we can bring. Lakini karakali etwe karakali of course we are not encouraging laziness because abantu mba appreciate they have to toba no mwana obande that you cannot even appreciate yare lakini appreciate abaibuli baba toe some masses yani batokere kidogo to appreciate kwangana no konyora gwito na inde having in mind that omwana tuache ku appreciate at the end of the day natakete kwirendo matekero utakaniri turiko sikwana ne kenyoronge uriko gusike kero musubati utakaniri nawe musacho utakaniti turiko sikwa karare pade go kuba namande nonya mamumu abo musubati uyubwate taraba shiwanga gosena abaibuli baya mbaraba shiwanga gose maybe you are married kubano koreta maskani between your in-laws nae akana ora leta maskani sana ndio rasiko tonyoro wachakire kulenderwa abantu se kwa ulirwo mwana bwa banyene kwa ulirwo mwana bwa banyene gazeti eri ya The Standard Sam kero toko yerigereria ebwate engana tware uchikorigereria nonye ya People Daily ndo chegoteba why Ruto peace mission in DRC conflict flopped iye ntoko aniringane yiga ya mangana yechiseki gosengo sana nirigendete gatiensi ya Congo na Rwanda ekero ukorigereria gazeti yo ya The Standard nige gukwanira abasaba iga batatu basirete kurwa ase chinsemo cha mulolongo abo bono goikira bono iga babiri batokire barabo basiretia magima abo egoteba abducted and killed murder most fall for 6 weeks parents friends and colleagues of 4 young men have prayed bono igazeti ya The Standard iregoteba mbane korende kubwatikana no roboti twabeire tugutwara korwa omotinyu 12 mwaka eta abantu mpatatu kurwa sichinse mochiria chia mulolongo nebwate aiga ebicha y'abantu bane abasacha bane be miaka ya igatwa ese bono babere barabu babere confirmed dead ese bande babere bagendrete kunya kubura naboigo nebwate ebicha yayo nebwate ngana igesagota Inspector General of Police and DCI Director Mohamed Amin at Milimani Court
rituko ria igoro kira banyarite gwika bocio bwikigambiro gose bocio obwikoti aria milimani ikintu naringi ukwandira igoro ya basaba nkore ngibona chigazeti nabo tuguchikorera abo abasaba basirite between date 16 na 17 mutinyo 12 mwaka oita last year even. Yes. Aba batatu bakurwa chinsemo chia mulolongo nigo oroche family na bego tabana abatatu aba baringe Justus Mutumwa, Martin Mwao na Karani Mwema. Abana abantu baboleta abasacha boli babwatire gose baochereretwe korende rituko ria Jumatano umuseneta bwe county ya Makueni akanyara go confirm Justus Mutumwa niganyoretwe chinsemo chia Ruai. Rituko ria Jumatano maragoba nabo igo rituko rigoro naro kero kurigereria ai mitandao nabo igo chinyomba chioburaria na uyu manyekanete buna Martin Mwao ereni gatugite ase inkendu ya Nairobi Funeral Home eyo amatuka mange yabete gekumanywa buna City Mortuary abo ngaigo babere already babere batokire mibere yabo yatokire basiritia magemabo oyo monaro taratoka bono wikira boniga oyo manyekanite buna Karani Mwema. Bono Matilda. I don't mweta bana babwata baiburi babo. Tiambaroka bana ne babarenda basae na rano montanara babwata 3 years have no right kumuroko mwana because na mbwete na myaka lakini rende abana baba baiburi babo. They have families like Montonde Bwensi and karama kweri agocha ama kweri aronaro. But kerama kweli agocha wetera se ogwochererwa it is something that is trigento kirekia maite montaru arasi aku we can understand no montanyo no basoka no nengaki basoka no we can understand uko irege kegeke but we can't still take this in whereby montago barachi wiki sita montago barachi wiki oendo onyoranga igao cheretu okuringa okoriwe okuno kwaka serikali ero maite all our blames na serikali okuno kwaka serikali ero amatoba nande bono ebikoro bune byahene kigwe sana kururi urucho ria genzi tokagenda paka kware emebere gatoka ari kware aside from abantu kunya goitana boka seboka mbasubati mbaitetu bono Kenya ye yabeire in a way insecurity totally safe in. Let me say we are not safe because Matilda mimi nimeenda kufanya stories hapa nje kuuliza hata watu kolengana bune serikali ere how do you feel about the government are you aware that bantu bago tepike gento bawete bawatanga ndachi kukwana obole you see living in a country that we are not safe with our own government that it is elected in abantu batenete bakaboka saa 12 bakabangera ini gochora ngana it is the same government toko wera rero tokuboni montago tebi opinion igoro yo mwana siasa kusange birengereri abira ko kusange birengereri igoro ya siasa go feel abara igete whether in county whether in the no igoro yaba MC igoro yaba jumbe muntu tagote birengereri tokonyara koreke bishabara in public tokonyara koreke bishabara ya in public wose no montache ka live TV because igo muntu nabara cha akuminga nkuruwa ni chenke nyumba muntu nabara arare ga buna reception atanga tigandare booking end because the rate of injira abantu bako ba abducted abantu bakubura asengencho maybe yoko correct ya serikali yabeire group especially kuru Gen Z riurujo so when we talk this we talk so bitterly asengencho we don't live ntobo ntukomanye a country go sense into abanyene to tweka tobwe to kwa negoro ya serikali because yetu right serikali ya chore tu no mo Kenya yoro we give them power. So if indeed the government whether same SMR yoborendi nebwana terigereri ways yoko make sure we are safe as Kenyans tari no tari bakanya buka ngwaraga iga during the muswat naro kwa merelie serikali ya Tanzania patika no kwanza ngorali naro lidi Genzi uko isiyo ilikuwa wanakuru kwa weke tasini kendi kitu masasi kaka na indu akoreta kurubekana guku amani I was there as I was a man tukakora kurubekana igo tika tumenye se country igo sense into twins we can speak freely we have freedom of speech kolende naro bono ga we are underlining
na into mostali mu matches to bwate freedom yo criticize amaskani atari amaskani atoki tutorora profiling yeah to bwate chiko nto twara whereby we have to kill people to beke no ene coffin ime to manya koranga bana to aba correctly for what purpose that can't help. Let us come using social media to make social media sobia. When we used the social media to whip for Amandaman. It was good. Social media, you can use it in good ways. But at the end of the day, let us, something that we are fighting for, on your Gen Z, we are fighting for good governorship and leadership. In Tebanga, we have to profile someone. Tumubeke no ene sandukime, tumubeke no ene nkoroime, tumubeke no ene ngitie bigoti, na bono nkomo kolere, tumubeke no monte ngoli kuruguru chanse. For what? These are leaders, they are elected. At the end of the day, the only proper way, and over at Kura, we come 2027, only you feel like that when ready, or Kura to someone you know. Another way, Nabokumo court, no energy say, Nabamo sang, no energy say if you are not comfortable. Momo, those are proper ways. Like in victimizing, these are leaders, they have families, feelings. So that's what I can say. Mbia mono sana, ekiro unkoligerelia Sam, ayune gatia mangana lia vereka goto chanda. And bono nengora which stage family chiga and even kwenye to atevire inspector general bono igorombanya alite kuruka bosio bwe koti erinde banyara gukwana na mangana lakini ngore nginga esingi nchoba irirege keke nene gosekero bako irige keke tambe no nyo muntu uri gocha kokonywa gosegotoka mapema ta kotuka kali buya nande bono yabira kongo konyara kurigerere no ebintu biria barai ba okora singi chotari nonye national government yoka rero kero kurigere nonyo borai mpaka iga nonya se chibunge au ase chi county okonyoranga murai nare oromobe gose ebintu agokora mbiriko gokia abamenyi abantu bari bamuchorete lakini yaba kongo kumukwanira singi ncho kero kende tariko tekene criticism tariko speonde wensi ukogenda mamincha yari agokora igo ntubwatiri bagari gochorana ndebona kiroko chikosa sedebe egose egochwa kekuretebe bono umwakonde mukuso mwaka wo bochore 2027 manya umurayo ryo kubeka abisi no murayo wanza gotebereri kwana aiga gwachire bugeka no murai orabarae nonye gose rero metoko bana ego choro murayo re ikanise nonye bali bakotara nebuku gose bali baberenga na babuna umurandia rero naboko bawwa ikiagera turi kumanya kira baikira ali ninkiyo chikyaba ebonsi ebagonjo kabonsi bonsi kwajara no yo moyo ratigare utenerete ken we have had chikanisa na chiro chichibwato bututukana bwaba abantu bakurwana live so I don't know where we are heading lakini rende no nechi kanisa no bora kanisa watu mujano eshida n'abantu abantu gete bara okonyoranga abantu muri bawo kwa mere birogo mbate gitiguru sigo borae kwanyora nga nonye asiki siasa ekanisa ime ko sasa borae we byombe abantu mbaroro bakorukunga ex officials gose former chairman former chair ladies kwanyora mbate gitigo skakura ya konyeri agorobire sukaga kitotigere because my Matilda mna torega intubado we are fresh from school twakatebunga ki you are leaders of tomorrow mbokari go kyo mind mambiteri go ikiagera bali bararo because bali bararo mbararanga lya gorobire bali abakoro mbararangi mbararanga bona lya gorobire okay tabadali you know a good leader no muntu okonecha muntu kubwato muntu ndoko boko gotebinga bona genda kuchi omaite when you will be retired seated somewhere or just a success yo muntu gete kwa wate toko poko you are now the leader okufeeling omuntu yoninchi na moraite that's when you are a good leader abantu bari so selfish but I think oro kimontonde eneraje ko morai bawo eta competition I mean dia gorobire bono tigari gorobe bokie we are leaders of tomorrow I think now tomorrow ngo cheri mbo isire bokia nende ekero nga a good dancer knows
when to leave the stage. Kengo manyore ekero chinsa chia osekero olioba alia tirimbukire obwenete gosoka ekero gene tukwanira barai gose tukwanira barai bagosuka kurwe birogo kwanyora ngana ndi bado na ubaroro bono gose bago chibaba vocal ekero tukurigire abona siasa ya serikali ya Kenya iga uyu gabero mukonyi bumurai bwense nkarenginga omo director ne na mbekere chibiche chiange ekero tukurigire mukonyi bumurai bwense umukoro bono nali abegiterio kigima oikira nonye oyore mukonyi bumurai bwense boniga musike professor Kithure Kindiki otanaliti gukwana egegetaga tebanga ka serikali iga ya bono ribaga enyare gukorera abakenya emirimo kiragotebe nonye ori umukoro nga narenga iga mirime takoreti gose na korete kiakorete korende bono muchano obere nga wachire isiko no gwakeriogi turamoigwa umukonyi bumurai bwense professor Kithure Kindiki na kubolia nga serikali ya bono ewe ribaga enyare gwikirania aria yachigite gose yarierete abakenya era Situtishe ati rais a one term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets 5, so be it. If he gets how many days, so be it. Mimi nimekuwa naibu wa rais. Today is the 89th day in office. There was somebody in this office. Today is not here. Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward. As his principal assistant, that is my... So musikuja kututisha na one term, my friend. Mienda sam umurai wense korengana nere Professor Kithure tari ganga ya tari okwende miaka 10 eganga ya no gutumia ri bagariria ire kwene kingokorira wa Kenya bagende Mate tabera nole. I want to say I don't want to question the IQ was obongaini wo professor Professor Shoninga is a leader indeed azenga njaki mate erora admitting aki Mada wana siasa bangi batanga 10 bila break. Yani era abigito bongo bwa ime 10 bila break. Kwarare. Ikine era slogan squeeze era onga 10 bila break. Lakini era tabirenga he is lucky that among the 5 Kenyans, might we only have 5 presidents. Oyore mzeje the hayati mzee Jomo Kenyatta, Daniel Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, now we have William Ruto. He is lucky to have occupied that office, over as office. Bono, according to Erao Tabanga, Nkwana Nero mo Oyorengo Mokonyi Bumurai. And you expect that. Kakwa Lucy obvious. I can't think of Wakerankobi. At the end of the day, everything that you are doing, you go and against. Also get you see reaching the Yarenge, or just gonna Tabanga, Nero Conte, Ingante. Bono Mao Undukire. Bono, Professor, Otumekiraki out Tabringa, Nevanga Najko one term. But in these 5 years at least, ora kore kriya kore, and we accepting into the focus within these 5 years to an already baga. Because the baga rinderi gocha, maybe they are not sure was somebody nyore. Lakini rende, you wisdom korok wisdom ngaki, ukuno komo shat,
kwara dibaga a conversation yomo oyo rengo mokonyi bumurai wense ko gendera gotebanga inu yaya inu one time lakini bono mante kindi kiorae korera kidogo nga ora Dimitri to eliga lia bono kara to eliga lia bono actually ntori interested ni ligocha because ntomanye tibuna baraki but at the end of the day we only have this one tiatora kora to achieve kirito koreki that is wisdom lakini korokana kiture kindi kiara kogenda acha komotenga intunkumi bila break bono nanda konyora egento yo koreki kyo gukwana kwara but accepting the fact thing ntutigatora kore 5 it is way of shutting down oyorengo mokonyi bumurai bwense ingakie yue oyore Rigathi Gachagua na inde we expect that na otabringa bono if there is an opposition leader we have no musikiriga Gachagua ekero kwari kumutegera chinkwana chae kirari ngavisi marange kwari kwa gotebanga tumeweka mitego kila mahali abo bale isiko aste yo barachi gosoera imbe serikali ni ntutorororo na ndengora atore togende baka nonye 2032 akaebanga ni gago korigasi se iyo murai bwense gose abakenya mpamurigereti akaruranga oikire bono kulingana bune matege yo abegete mugano nanya korete sana umutego wasemu gaswaringire gotanga mutego wa panya washika waliokwemo na wasiokwemo matege na baye begeta saye begete but at the end of the day kimani shungwa najete agatebanga muntu okubekere mitego Raila enda kwetega ibeka karobisi before atararusigwa korere okoranga chinkwana chirina chichitabete chinge bone metege ya begete at the end of the day nerwe kwetegete onongo murengani no munkwana nare aliyebukwa okorokwa I don't know whether you ngosomore yes ngosomore mugano noro we na Haman Haman not na Haman na Mordekai Haman iga begete metego I think it was the status of that time because no muru tibare go deal nere akabeke metego baka guikira akagenda akabeka ase yani abegete metego ari shiwango umuntu oyo umuru tingo tebare umuntu yaitwe akabeka baka asago cha kumuitira yuna Hamani akabeka asago cha kuitira Mordekai but at the end of the day again tukeria abegetari no Haman no akorete nero serete nene kugusingire yotanga gukora imegesima gukora imengoro yo kuruta umuntu megesima na uisa ko guono ekonye igo bona de that ane nangere ngani ora umukonyi bumurai bwense abegete metego status datanga ni meka kila mahali tunamuonea 18 ikamotega lakini at the end of the day umotego uyu ugachuka ukamwiranira back so when we are seeing President former Deputy President Rigathi Gachagua kagotebanga Ruto is a one-term president we expected that ntoro chinga nanyenyeke materi no adri yako bampiche na temte goteba oga kimura ibenza I'm sorry ngabere tichiti go konyora ke abakenya na babwateri baga abana temete kuraoma lakini rinde bintu ngo chibire byonchoka obura ingo chabore na inde bwaera ngo chabona ndabura kirigente ko basigika kiae kusikeri umunguru akubangirite nande kire togendete kumurikira oburai ntobwate bono umurai bwensi umukoro almost ke Uhuru Muigai Kenyatta nere obeire korakirare sana na ndore sokiri moigura kwana okurigiriria ekaba kirokende nga ekirabanyarite kumirana no murai bwenso bono tokaira nga kirogene na mawaidha achiete korigia erinda akanyora abantu akababika ase serikali kolena na matukomake toraba ko bachana igoro ase chinkwana anene muno chimuregete abasaya abiga ba genzi korende ndainde ebwango iga ekirari ngisige ikaro gyo kurikiria mangana yo chenu korwaiga ase chi gosoro gongorwa Africa ya mocha ekiranya tukona korwa chinse mochiri cha Mombasa nyanya tukwanera ubowenia osenkwana yayo murayo moya okubori kwa ena nento akwana itingane iri tukore goro honde singe tukurikiria ali abeira manene wiki okubori
buri ko murai bwense nkoringa otakunyara motakurigenjera kero montete nenere tutionye gusiomergo chobande tutigose ari gubuna chisese nana betugukwana amangana yaiga keragotebanga bonense ya Kenya nebwenete kurigenjera eranyara gwetenenera erinde anene muruna ensemeri yobowene tebasakore mara kubwatikana negitambukiro kirikense ya America ko nekianga kiranire maega gose yairanire maega teri gochukubwato kachibesa chogosire kyombekiri kya World Health Organization omurai bwenso mukuru uru moigai una agukwana roboti orwase embeo organization really quick. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we're not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa tu. Sam, umete ngoikerere ngakino nyo moiboli agotevi kwa viro muntu manene. Kwa viro muntu manene igena kuchisaiga matabu. Igena kuchisaiga. Na ye bange choke. So I think how soon umete bono okay. Kwaratiro mfano mbia kero mumurachire iburu. Higo ne sign ya moyo korokinga kwa beiro mugaka bono wetenenera lakini you don't na kora asoka kuri nyumba iga na komote bono choki para it is a process bono I think ndi mosiko Uhuru Kenyatta alota binga gende saiga whereas bado twarule iburu we are just some weeks away. Fresh. We are still fresh. No arenge. Keroge ke no arenge. Actually nkera ira nga kintambe because we are roughly about 2.5 years. Bono twekirikati kurubo chori bungabo wera. So yeye mwenyewe ndio atakora mu question kidogo because era mwenyewe no arenge why couldn't he initiate the same thing when he was asoborai. Lakini nenda ijalishi but he has a point. A point ya nelinga ki ntobone ndikora mamanse nga ntobone ndikora mamanse ekiombe kingiriyo chikobwa kwana na maliogo kwana na maliogo bono ye according to many of us ye korokana kutaba enkwana ekubwata sio morayo bono Daktari William Ruto ne baba omerana ba omerana take do yato kanyora some appointments so we expected inga maybe he sings the ogotera kwa kwa serikali lakini Uhuru Kenyatta is one of the guy who speaks his mind you can tell that toko mobekere ndao kwana toko mobekere gento toko mwage nto munwa kwana igago kwana egento kiriero munya nakorate ago feelinga na gwento kwana that's why kwara after meeting the president actually tuntorara muraibu enso mukuru Uhuru Kenyatta goteno korwa a support iliaye directly kuchia somurai wense tutebono nganare nare part of the government that we are having na ndige tokene ngelinga kionyorenga kere serikali ya soete abisia umuske Daktari William Ruto iko ya soete in the name yobobe serikali nkoro you remember even during inauguration nyanya ba ko ba soni bagotiani you could see even how Rigathi stood and said we have inherited a dilapidated, in fact I'm quoting him, a dilapidated economy. Serikali erembe monopi in the presence of yomokonyi, I mean yomurai umokoro Uhuru Kenyatta olengo. So what do you expect? Anda kwane tegari asikiro montai wese bakabara ikoruchinse cha we have inherited a dilapidated economy. So mwachira obviously in the name that you want to revive ose to korosi a mess elio ya tangane ta kolire. So you are making a mess. So in the health it's also a mess.
So Kenyatta, I think he's right. Bono Rosia Messi, yeah. Bono na ninu mwachire. Oma teke rogocha kooro kinga bono, you know what you are doing. And then we task you now, even the health sector, bono make that mess. Lakini rende, it's a wake up call. According to Ere, if I can find one word, it is a wake up call for us that we should have. Onye nkebe tinga kiria I think he is blessing the president who is there. No, and it will be an achievement. Evirengere lya gusanga. He has a right. Yerengia, yerenjire sense mengia yogukwana. Ekiagera taragirti onde biara. Indate vitengeri naki. It's high time bono serikali ya Kenya yamanya naki. Ekero konyora nonyo bokonyo. No na ngochiore kwara twara ngake. Ro bwate nonye kosore se family. Ngora twarore you leave a room for disappointment. Yes. Ikiagera kiroko konyo no mondo, kiroko no mondo na boko konyo letayo o change your mind. Kwaba na options. Na bengi ronya se relationship, ekero raro, tigakobeka mogoronsi, gose kero kwanda go test ya match, turgo sana mogoronsi. Ote mano mote go sote mano kogoroko, ikiagera kogose uma osana mogoronsi oguchikwalimira, osoko tigo. Na bogo so nene nyomba gose asana arora aswe. Oswe no mutu yani oswe osene sugulime gwaswa sugulia nene bwate gosene ne githeri ime githeri eke kalinsari bona yoswe bwansi pi na bora ndoli onyore kwa nantre no ni ma tie oswe bwansi make sure nga oswe sugulia lime amagoro nange tisco just in case onyore ngente kere kere kwerende kego samba mono na bogotuma to so ime rigwaso rina magoronsi nyara bone kego samba kwereme you have to be very strategic ebine bintu bikoba ekiro kuri no sense mo bunabona abana bagosombi guchi skuru abakonya ro muntu ose no mwiri obwatiro mwana ategete ko mokonya omoiki gose no onye gorenge college kawe ko mwako kabiro gatatu kwanya nere bintu bya muburugire otware family issues kwanya ro motigo mobwato kira kware boli naki omuntu yo igantegemete gose no nyo moibori oyone eratoka ritu kiri mobokire binte bimbiyo what anyway yabwatete iyo gose tayo moibori otayo naki oranyare ngerengere kikende oranyare gutwara na nabera maine gose nabere biya kiro omuntu kwanyara kurigichinjera mbadala so nakiki naro tabingaki Iko bono murai bwenso mukoro, he's not wrong. He is good. If I never achieved, he got the minute thing akirata achieve it, he got akwana. Afotogo te unga ki ira ntegera nango kwana. Kera litu. Timo kora nango kwana. Because kera litu kensengo nyako change. Ebintu biko change. Nainde the minute thing iko bono nyeta achieve tiere, murai wanta go achieve. It's a wake up call. Indeed it's a wake up call. I can attest that and saying amainaro into Africa, apart from Kenya, we need to look on a way to what options chito and to tegemea mono obande nembe. Let me tell you, kero tabo nanye yabande gosi marago gosi marago obande nembe teringia lakini kero le mwao no twara ganchara no twara akalike chito maitenga how will I solve this problem na ino na maskani ya kutoka kero re indemasi sio monto na bara ko irenchira gete nkonyororo kongentereriwe bintu gwikire kerengo obaka abantu bakutumika abantu bande bobe edinde banyare kuba obokonyi lakini kere konyarekana kwanyora nga kero kino muntu ri konyorora okogokonya okobwatukire obuganga nabo gochiko chandika lakini onyora nga bado no genderete gose tora asira bunaganete gose kwanyora ebintu binde tari abantu bagwancha ebintu ngochibire bya onchoka umuntu imokeria okonya umuntu ko imokie elon umutigera yakanere bweka lakini rende ayu onegati yamangana ali tokurigerere nande amane namangana gotokuna bono samusingincho togocha gukora kero nkorigereria iga ntubwate buna bono asamangana ali bono bakenya bachakire kumurikira boniga ntubwate amangana a safari rally Eraje gukorekana chitariki 20 weke 23 omutinyo gatatu ase kati umete guchakara umuchio Nairobi yakorera Nakuru county ya Nakuru
ndo shaba Kenya very excited timaite na seki safari rally ige kare ko bagoki. No, number one, when I enjoy safari rally, I've never attended one. About to have excited. It all raga TV mono. Safari rally is TV. Lakini rende Kenyans are excited because let me tell you, karo safari rally yego cha number one. Remember nga negento kekuru kwa nga gekoleta in one way inkoleta kire economy yense ya Kenya yaroka na gutwara boost because this safari rally happens whereby tobugate participation trikuru majorly from Kenya tobugate abantu na baisiko bakora participation. So when we having safari rally it means nga no ne biashara biashara by'abantu babake bari baguchikorora no na musubati yo konye bistamtam nabo atesha kusiri bako nyakurigereria yango nyakunyuntare lo abantu bechi hoteli those the hotel sector especially chinse mochana ivasha kerego bakonyoranga at that time they earn big bakonyore shenene egere bari bako participate bari bacha korora ngo kombo abari chi hoteli echo egere banyara ko bakonyore kindi mama mboga anafaidika kwa sababu abantu mbaro kera rure korora safari rally onyoranga tabu atinge ni nyumba ogora bogenda. So the excitement that we are having, I think it is economical in a way. Abantu banyore chibesa abandi no kwegokya hata hao wamama wa kibanda watafaidika kwa sababu kuna mtu atakuwa na watch hapo oigure njara oenda gari mbekere chapo na maharagwe. So it brings it's kind of an investment thing. Na bera abegune na egosori ekwere kiwenseme yu lakini in one way or the other ya boost abantu bara bagocha kuomerana safari rally igento kiritokoroka nga egekora it's among the unity na bora bara bagocha kuomerana bamanyane bara baganyora abantu koraroro mambiende it will be a source of chingombe which is a community gete wanda na bora nyora ali ombera naria no muntu nyorenga no nyoma ya rurali. So this safari rally has a lot. Omonto naro ukoenda safari rally atageteko koromo songo. Lakini the process yoko koromo songo achanyo abantu bandi. Asange birengere na barabu. Are you getting the point? Yes. So safari rally nengia in one way or the other. Alafu omonto nara alia jibechinse meji. Bago chakolani gento getenio. Ago chakorenje omonto geta kore gento. Otebanga njenda yatako muna nyarewe abana ambare bago chakulikira batebanga in future nda yatako ba a driver ya safari rally. Yes. So it is a very important thing much as maete ebintombero ebinge emecheso nere mengi we give priority to football. Ama shabiki ya mange ensenge in fact ensenge I don't want to say Kenya kere ensene bwata mashabiki ya mupira bwa maguru naraligo people don't take note of especially safari rally it's among chiri chitabu at support ene no mete chiri chinkoro sana chiri chinkoro sana lakini bali abake mbare bago cha wanje safari rally mbaro bata unanje lero igana ko nyora ways I can go to witness for the first time umuntu nago cha kwanda for the first time umuntu nago cha kurugusiga aendo achikoranga kina ivashere gosenga kina kuruenga kina robiere courtesy of safari rally igo umuntu tax to avoid kire bosingoli nale gari ende bako abantu banyore biashara. So inchenda atebe excitement it is so serious. It's all about economical because it will bring an impact abantu bense melior gongorolia dose alias bagweta I think it nero will be nero otigaleti nandi yengencho mono ogutuguta stress yegutuguta stress ane mona sava sai konyoranga taria basai boka eye mpaka abana baka abantu abagotu ikero kogenda gari metenda abantu butanya kumanya ndiro konyoro ikwitinga kwara berira sigitusiekire ubonenta kogenda wakwembeo obekeri ogi kabisa ikero wanyorira asiguse nechiko solichire akeri ogiriri chura koraki minyoka okonyoro ngomobero beire bia na bono Matilda mashabiki ya Man U you need safari rally if I don't know ukora stress mashabiki ya Man U safari rally is one way of go to stress ndeti kwanere na where I'm inclusive katoka ndo aria ndeti kwanere na mbe yese ngenjo nabora nyolenga ninsinju gutambuka no nyankuru afisi iga
lakini ya it's a recreational way abantu bakwenda kwegokia so genda onye gukonyora ribaga genda alia safari rally egokie alafu pia kumbuka kwamba ande bantu mbare abantu mbare nkwana nere kwabwate ngoirana tore aikero tukogenda sumutumo komoke tukoirana tuirana after 5 minutes elinde tuchikokora omorobirio aya Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare injara ayo mworo karugetanda bana mbare injara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Getemba Television ekionga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba ukwarigania ayumurebe chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamuguriya maya kegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell gusa orosegeru wabo oronene kegema rore jogo angene skuru iyoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kimya igasariao asokugura ubuyo ni chimbusuro chingikeranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getemba Television ekionga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange inche no manyagitari irinike maobanye omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega yugo muchito bosongo nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero technology yo kurigererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yaitu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California ni USA Mario gande nale tukurusia somo chyo India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero naende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere tukubweni abantu abange nande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kyagera na ayemete Igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Getemba Television ekionga kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife?
Thanks, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asama tuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elyo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsemo ya Community and Online Working imiye skuru yiga ya Keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwegelia Beauty Therapy nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorere obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate course kya kisasa ichichiragere omwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na segase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi yele bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana weka Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibisonyo tanya kwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yaye igaso okwanja koino abaibuli kumuranje tikanto tiga bana ababerenga tikataba to kasi school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mabagaya abana bagenda kusoma eli baje utakonya matukani mutu asamange na bogwaka esibu transit number 0726 588558 gose 07 08330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eri wibekeri bagari lya asensiga yokwerwanirira Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Isiko yabisi. Nabona botambe nigoto kunyaraga batwarigereria abarai ao kuseba bibateli bagalia bene kobwa muno asaro wangora gusi tonyaka batokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi tokwanira isiko yabisi abera in fact bogirango wo nere ntangani yo succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutenyo gatano kitari 17 zatu nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara lyaya bakolire asemeremo yabo I became a DO. My first posting was in Nyamira. Eyamate yabo nereri abana bane na obale emirimo bale abandi na obale Kenya iga babiri na abandi badatungu bale ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi unity of opposition started in South Mugrango. And that's the dream I want to have and play it back
with this coming elections so that all can kill buyago. Na agaro tu alenga bake nyorete ntwara esire togatabu nga motego itiro musongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana nama teji short chiri ogotoma echire chinduru bono matira agosuka ogotigire goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize strike with school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the born. I want to be a principal. Tota idio choko kare ruwe bata itoko banga kare. Yani abasongo mutake mboga ambega iga nkoro mu Africa nanga sengijaro mu Africa. No way. Na yani ko kwali ko tendo se timu ya banga ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuno na gotebi ebintu byonse na gotebi kurugese na nse ko gotebi na kinete gocha na visa ini to go yuonga wino musaja ko musaja boli Tomocha gosoncha isko yabisi Miagetemba Television na Harun Ototo. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana inde omwancho morigere kero bono torigetia gocha gukura omoroberi wega korende toche gose nere DJO na chigoso ane timu yae aiga ase eyungo kegima ritukoria rero ime ya Edwan Express ige kero torachi gukura na samienda ngokubonera tubasoske kyagera ono abantu bari banjite nga omusikine ryogo banyare kutwara libaga ria bene miende kero twara gukandira mangana ya safari rally ekere bintu nebiga byabeire anda mangana tutari gochi tokwa abantu batari gochi bakwana muno mutano no gochi otokia kwanyoranga ekira abantu bachirari bagutwara omugoko muno batwarira enyingi bakabasalia kwanyora omongino bando bolire kurwenka ochire Naivasha ocha koira na after 1 week enyumo ya serikali and actually kwanyora umusaye mukiga obolire wiki emo akoirana kwanyora chiti kwerenda kira chiti chinsemejo abar nani ne bwate casualties monto naro gocha gosoka and in the name of safari rally kintachi wate era mutukaje tekini akoirana and safari rally chai chinde igo much as we are saying economically nechiko bangia nani ne bwate mechando ya upungufu ya kidogo casualties cha enchro korende nabone nse you know sena veri ubuna bwobogimi ento kira ongeringa kira oboika bose kwachire mega funeye onyo kugenda chikambi bunechiga okoine kianga ekero oikirari onye koganeti gokora mangana ande atatu abere yokwegokia kora sinjirire ndonge nande onyare kwirenda korenginga egati chisabali chiri abantu basigete ni chisabali cyo kwenda komenya lakini okonyora nga abantu bange musaba bange okonyora ngeno echikambi chichi kanisa chikambi chiri bange bakwenyorera echi family koru bachakige saku abande bacha bali mesigo bebwateraniti yes nande bono inse amikarembe abande mbare bagosoka kurwasi buna na maroire na bagosoka na maroire but rende what we are saying kilinga kim sabali rali ego kwenda genda no moroberio exactly wiki yundo chitopai wiki yundo chitopai genda no moroberio tikakogendo in the name of ebintu biao karuo because we need you your family needs onya ko bwate family yesike onya to goko genda goko nyoranga nurusie family but in good manner in good way no problem you know it's very good it's okay we are not discussing how and ari onyorenga na goko nyoro muntu mugo cha mama ki family nere no problem but in a correct way and shonga muntu no maita sakuru ta tigeti bande nkagari oicha agacha bona nda konyore bana ndi mo complicate matters we should bona there's a shortage the morals of bona morally it is really one thing
nere inse moral we have a lot of moral decay issues go say ngotabanga nga kitokoroka ese kegusi endo tokoroka nga njiro muntu akwebeka chimbu chabere chirense chabere chintuambu chabere chimbe ntubwata upungufu sana bwembu esikuizi ga mwisa koligereria that's why bikorombiro bire binge bibe chinyomo cy'abantu benseme yemo basacha kwa basacha aba subati asaba subati because we have a shortage lakini byakaniro but the only way that we can kusutura nyara ko batoko rusie bintebyo no go behave well no go changamkie kanisa na habarayibe kanisa batomwerekyo stop fighting tomwerekyo tuachire tubwate mechande weekend ma tuatware mechando when we come to church is where we relieve our stress. We are coming to meet our God through the church leaders. But when to tomwerekyo ntora acha naende to tuare stressing who should be this at the end of the day no bantu nande mo kwagena waka na chingundi mwaka no mo waka na chingundi mwato at the end stress chinde chiko cha kolengere liobora yobuye no ewiki yetu acha ntobwate school fees ewiki yegose twaitanete ke nyumbani lakini tuachire Jumamosi kusa Jumapili kusa Friday there are those people who go on Friday tuachire bono at least tonyore relief tuomera na ya sai wetera sabarai so you have to behave motorically omwelekeo mya enchire yo kore kurende Matilda I think hapo kwa moya konyora nonye ekanise bono kire weekend ya beire nonye nande abantu bari bagwaka babwate chi club chiba chirange ne kanisa chirange na abantu bakurara nabaro babeire bobe bakubikira abantu irio gisana kwanyaranga ne rituko ria Sunday kanisa no erensemo banererega bono bakongusana na bagakompete irio korende kero tukunya kuburinga twarigereria mangana ya iganga nya maskani ya erire use chimbu chia change bona samu atevire chimbu chia bere chimbe mono mutwambu bwabuchire amangana nari tubwende kwa na nesiko anene muna mangana buna ayo kurigereria abantu gose ayege moika abo igo health wise mangana yobo chenu abo ente kurigereria asinchira erengia abo iga bwa sense moyo bochenu no kubanyorenga January iga niko twarengie kurigereria gose ensemeri yobo chenu nigo ekumurikira kumanya abantu igoro yoburoire bwa kansa yoroiboro twabere tugukwanira ekirasekira twakwanira mangana ya situkubaboringa ira abana banyaruka babwate miaka kianda wika 14 banyare konyora chanjo ya HPV nabo igo abasubati miaka ende yose bono use miaka uchakire 20 genda mokorerwe screening ase chinyagitari au elinde mocheki gose mochando iga kansa yorobaro no raso mobere elinde tonyare wekonya gose bwanyorokere bole oboke oborere bwachakire elinde bwanyara gukurwa gose kubweniwa wikira nukurwase omubere igo ekira togosie kumutinyo igo o January no gukonyorenga oburiro bombororo nande enyorere chanjo nyekore omwana bwe miaka emeke omunyaruka bwe miaka emeke nabo igo ase chimbwe chitogenderete gukwanira twara omwanchoyo mo nande kaba omwegeno erinde tunyare gusiria obobo sam ase ngincho yebiro bono togochikosukera abantu be dance gose etengo nkora rigereria chinsamo cha Facebook mbare ndoje bacha banga banyorira ke bunabona nafta leo nyango tadia no tate bonkorogo na opio abotebanga noare no mwanchoye Rose Michemo na David William Auta Steve Mumanyi kurwa Jogo watching Surambaya Rosafi kurwa Nairobi mkuru kwa Ruben Teresa Kemundo na Ndera Noteba watching Rhoda Ruth Auta watching you from Gulf Jeddah. Good morning, happy Sabbath preparation in advance to all Sabbath keepers. Ase bari abana sabato kose bari bagutachiriria samu bari ebikanyagi litukoria ankyo batware ogusasimo kuya na bari bakogenda litukoria Jumapili bakogenda chimisa bakogenda chikanisa au banyare gutwara ogusasimo kuya na bago ba ijumangyo ko batebi Juma Mubarak monongo lakini rende wa Muslim brothers we do recognize you and tunawaombea mazuri ase okogendera korigereria obo Kristo njara obo Kristo nero yokera tokonyi
Kwani babere baganeli weekend ngi. Tigante bega. Mbiya mona singing jwa sangre na into weekend ma. It is on Friday rero. Until I think you will come on Monday. Yetero. Tigante benga mbiya mona bali bwansi mo ko chinga kichino koligereria muroberi yoika. Especially kwa mangaseti esenko baroro. Na boigo na Matilda setwani yagatambe ngima. Tunawashukuru sana. Na bonsi tingo kwa ni bonsi lakini tigankwa ni umungwana naro ubora torigere sana okuru kwa senator, former nominated senator okuru kwa Oseo Chwani, a good friend who always is our fan ogotorigere sana gotigamo kwani asenchira yabene ngotenga my brother go on nabasani banda abange ntata itugwatora igo mwanspina abakwanidi watware weekend ngia na nyasabalende tumana nenga kende. Mbiyafana sana omwancho mwarigereria ase okogendera koba 90 sasa koba 90 wiki yengi mamutinyo yo January wensi nande tokoburenga kero tokotambuka ucho mutinyo nde kendera koba ime ya Getembe television nande asenjira ya bene koro asende kukwireniria mbiyamona sana asoko ba kwa bukire na inje buna umwaka ochagete nabo igo kurwa ase studio ya kabire havila kariri na ere matundo kurwa magega yechi kamera kubereniria mbiyamona sana asogwikirania roberiga rituko ryangia obo abateneneri bonsi ba Getembe television na barabu aseo kwaneke nga kwanyorire gitasenikega usikwanyarire konyora signal yao mbuya mono sana chisemo cha YouTube ancha ku subscribe ochase YouTube channel ya Getembe TV ko so Facebook Getembe FM yara ko follow page to ko like na bigo onyare korigereria kosegosha content iri tokobekirete aroro na bigo namba yetu ye studio na butambe no bateri baga ryo kwa kesimi kose kurika SMS nabo igo kwanera Zuku ase sekondi bire Zuku onyo kubate decoder ya Zuku channel number 38 no gotonyora Getembe TV sam goika rituko rinde kose goika chinga kichinde ngogotigera omonguru nyasa warende ritukore juma wancho morigereria atwara oborigererio bia swaime ya etwani express ritukoria rero juma erio tonyare gusanga asinchira ayo wa monje Matilda Obaigwa bye bye goika ewiki ocha Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Getembe television ekionga kiamamogusi. Na batebi na mbasire kitoronigizi ego to kanza mo chibu gembo nsa stage yechi big nsa ajenye kotate space speaker na kabisa live and direct onye kotate ufa jisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chirega etibi urwambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetrio kugeria gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ari ga kurugwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzi neji ufa nambazi Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina speaker abone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chi solar panels tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro oseo kesimi 0729 646 385